Уопсайынан кини ким суой уруоктара? Бүгүн 31 Сүүрбэ биир 21 чыһыла. Кылааска оҕо сымса Дуня Уруокпутун саҕалыыбыт. Эбинэрги курдук саха норуодунай уһуйааччыта Николай Егорович Мординов «Сааскы кэм» диэн арамааны бара сылдьабыт. Бүгүҥҥү уруокпут темата Никита Леглярин уобараһа, арамаан сүрүн киин геройа. Ол туһунан кэпсэтиэхпит, Никита Леглярин уобараһын ырытыахпыт. Уонна ол иннигэр оттон билиибитин бэрэбиэркэлиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыттар кэлэн олороллор. Эмиэ эһи курдук оҕолору үөрэтэр учууталлар. Онон эһиги саҥаатын-иҥээтин, билиигитин-көрүүгүтүн истиэхтэрэ, билиэхтэрэ, көрүөхтэрэ. Онон активнайдык уруокка кытта сатыахха наада. Уопсайынан даҕаны наһаа нэс мин буолааччыбыт суох, уруокка иһин активнайдык кыттан аччааҕын үөрэнэн кэллибит. Ону буолта. Вот. Дьэ, үчүгэй. Билигин хатылааһыҥҥа маннык боппуруостары биэрэбит. Маҥнайгытынан, дьэ, урукку барбыппытыттан эмиэ умнубуккут дуу, дириэктириэм Амма Аччыгыйын олоҕун кэпсиэххэ наада, оҕо сааһын үөрэххэ дьулуурун бэйэҕит тылгытынан. Иккис боппуруос Амма Аччыгыйын айар үлэтэ. Поэт быһыытынан, драматург быһыытынан биир оҕо кэпсиэн сөп уонна прозаик быһыытынан иккис оҕо кэпсиэн сөп. Уонна Сааскы кэмитиэт киирэбит. Сааскы кэм арамаан хаһан суруллубутай? Ханнык теманы хаһааҥҥы кэми көрдөрөрүй? Жанр өттүнэн туох уратылааҕый? Полис туһунан ол кэпсиэн сөп. Уонна оттон образтарбытыгар киириэхпит. Геройдорбут уобарастарыгар онно Дьөгүөрдээх, Сөдүөччүйэ уобарастарын, ол аата Микитилэглэрин ийэтин уонна аҕатын туһунан кэпсэтиһиэхпит. Өйдөнөр да? Бастакы боппуруоһу дьэ ким сырдатарый? Никита Лэглээрин сүрүн герой туһунан арамаан, кини дьоннорун-сэргэлэрин туһунан ол ааптара саха норуотунай суруйааччыта Амма Аччыгыйын оҕо сааһа, кылгас олоҕо. Ким да баҕарбат. Николай Егорович Мордунов Амма Аччыгыйа 900 900 алта ылла. Аллараа Аммаҕа төрөөбүтэ. Аллараа Амма нэһилиэгэр. Ханнык улуус ханнык оройуон ыччата? Таах? Ханныгы кэмэ? Таатта. Чэ, кэпсээн Ыксаама, ыксаама долгуйма. Так, кэрэ. Кини оҕус ааһан улаханнык ааспыта. Ийэлээх аҕата дьаданы этинэр баайдарга хамначчытыллара. Аҕата баайдары кытары кыһыны быһа туохха атыылыы барара. Баайдар таһаҕасчытынан сылдьара. Кини күһүн баран баран саас биирдэ кэлэрэ. Саас кэлэн баран бэйэтин дьиэтигэр хамнаһыгар үлэлиирэ. Кини от-мас үлэтин барытын бэлэмнээн баран ыытара үһү. Ийэтэ кыһыны быһа оҕолорун иитээри хамначчыттыыра. Кэрэ үөрэҕин туһунан 1909 сыллаахха Амма Аччыгыйа Чычымах орто оскуолатыгар киирбитэ. Начальник түөрт сыла. Кини 4 сыл буолан баран 12 сыллаахха үктэммитэ. Ол кэнниттэн үөрэммитэ да? Үс сыл. Өссө үөрэнэ сылдьыбыта. Онно ол күннэргэ Дарья эмээхсин остуоруйаларын сэмнии истэрэ. Кини суруйааччы буолан тахсыытыгар оскуолаттан сусмах оскуолата Дарья эмээхсин уонна нуучча суруйааччыларын суруйааччы кэпсээн биэрэн сабыдыаллаабыта. Онтон халгыы тугу бүтэрбитэй? Хаамай сылааннай диэн этэ. Халгыы тугу тугу бүтэртэй? Үс сыл олорбута үөрэнэ. Үөрэммит киһи, үөрэммит киһи. Онтон тэйиччи ханнык оскуола, ханнык оскуола баар киһи тоҕо Ким этиэ ол? Диана? Чөккөөх, сэттэ кылаастаах оскуола. Онно баран, ситиһиилээхтик үөрэнэн, бүтэрбитэ. Онтон ханна киирбитэй? Так. Ким куруһуок ыытар этэй? Так. Кини 1909 сыллаахха Ильин хаһан Ити ыла улахан наада. Так. Туох буолар. Дальше дөссө биир ханнык үөрээбитэ битэ ханна барар? О, о, о. Ким аатынан диэтин? Горькай аатынан литературнай институту бүтэрдэ. Ханна? Москваҕа. Москва куоракка барар. Горькай аатынан литературнай институт бүтэрбитэ. Суруйааччы быһыытынан өйө-санаата хайдыытыгар ити институт тас дьаһайкуун даҕаны туох оруоллаах этэ? Өй-санаа өттүнэн сайдыытыгар, конечно, күүһэ улахан оруоллардаах. Сөп. Ханнык званиелардаах? Самый үрдүкү званиета ити кэннигэр турар Народнай, народнай, народнай суруйааччы, саха народнай суруйааччыта. Сөп, боппуруос баар буолла, Сура, ким боппуруос ыытар? Суох да. Олор спасибо. Тайкин боппуруоһу Амма аччыгыйын айар үлэһитэ, поэт быһыытынан сырдатыахана уонна драматург быһыытынан кыра боппуруос, чэпчэки баа боппуруос. Ким быһаарарый? Москубаҕа баран сылдьан ханна хоһоону суруйбутай? Поэма. Ким этиэ ол? Ньургун. Кэтээхтиттэн арахсан ээ, уккуллаан. Кэрэ, Москва ханнык поэманы суруйда этэй? Болуоссакка санаа диэн. О, болуоссакка санаа диэн. Кинилэр болуоссакка санааны идеятын тугу билэппэххин да? Поэт партияҕа уонна правительствоҕа Так, туох иһин? Сөпкө Эн курдук хайда этэй? Кини тыа тыа оҕото буоллаҕа. Ону баатта. Өссө билигин биир да үс условия олорор. Кини оҕоҕун билэн буолат ити кэпсээтилэр. Эрэйдээх кыһалҕалаах олоҕу олорбут. Онтон ханна тиийэн үөрэнэ дьэрэй. Ону ол сылдьан хайдаҕай, хайда булуоҥ этэй? Жиркова фамилия? Так. Атын араас омуктардыы улаханнык бииргэ кэпсэтэн-ипсэтэн, арааһы билэн-көрөн, өй-санаа өттүнэн сайдар уонна маннык көҥүл дьоллоох олоххо кэлбитигэр улаханнык махтанар. Ну, таайдым, этиэххитин иһин улаха оҕостук. Сөп, чэ, олору драматург быһыытынан ханнык драмалар бүтэ диэтибит этэ? Драматург быһыытынан итин күүтэ. Саамай сөп. Олойнуттан Сөп, сөп. холбуулаҕа. Так. Киһи диэн уонна да атын драмалары уһуйбута. Дьэ биир этиинэн этэр, ити драмаларын идеята туох этэ, туох туһунан? Ити холуонньаттан хомунаҕа диэн бэйэтэ этэр Иннинээҕи саха норуотун олоҕо уонна саҥа олоххо үктэниитэ, саҥа олоххо кэлиитэ, холуонньаттан хомунаҕа ситим быстыыта. Ити ситим быстыыта иҥин диэн элбэхтик театрга тура тура сылдьыбыта бу манна аҕыйах сыллаахха хатырыктан миэҕэ көрдөрө сылдьыбыттара. Сөп чэ, чугас олору прозаик быһыытынан ким кэпсиир? Лена Яхонова прозаическай айымньыларыгар сүрдээх биллиилээх прозаик. Балаҕан иһигэр прозаны Так. Кыра кээмэйдээх кэпсээннэрэ диэн кинигэ суруллар. Дьонну баатта. Кыра кээмэйдээх кэпсээннэрэ балаҕан иһэ диэн өссө куйуур диэн элбэх буолар. Быһа угун кыстыммаат чобуон аратын диэн. Ити чуолаан икки кэпсээҥҥэ идеята тугуй? Сүрүн дьөргүрэн иһин билэр буоллаххына ахтыаххын сөп. Балаҕан иһигэр кэпсээнигэр сүрүн геройа Албай Макар. Так. Кини кэргэнин атаҕастыыр. Сөдүөччүйэни диэ. Сөдүөччүйэни атаҕастыыр, Так. Саҥа саҥа Сэбиэскэй былаас бастыгы ыһыллара көстөр буолуо, ону баатты. Туох диэн таһырдьаттан дьэ ыксаан кыыһыран киирдэ. Бу балай ханна үлэлиэхтээн Сөп, сөп. уолтун ыйыта. Онтутун итээн курдаар быйаа диэтэр. Сахайаан этин. Улаханнык кыыһырар. Кыыһыран күл-күлдээн этэ. Туох буруйдааҕы сөтүөччү? Үтүлүгүн Үтүлүгүн абырахтаабата. Да, онно кыыһыран киирэр. Өссө кэргэнин кырбыыр буолта. Оттон иккис кэпсээҥҥэ куйуур диэҥҥэ кими сүрүн герой? Эбиттэх? Сэбиттэх диэн сэбиттэх ылба. Так. Кэргэнэ Мааппа. Кини кэргэнэ булт тэрилин атыылаабытыгар Федора. Сөп, сөп. Бу дьахтар эмиэ Булт тэрилин булт тэрилин батыччахтаана. Үрдүнэн батыччахтаата. Акаарыта тугун сүрэй доҕор. Хайда гынылыыр иһит итэ киирдэ. Так. Кэргэнигэр куһаҕаннык сыһыаннаах. Улахан ити аата эн тугу көрдөрбүт дии Ити кэпсээннэриттэн даллан көрдөххө түмүктээн көрдөрүм. Эргэ олоҕу саралыыр. Так. Хайда өйдөөх анаалаах дьон эбиттэр. Ханна хаалынньаҥ баар эбит. Хати эпиппит курдук Николай Иванович Мординов Таатта эбэ хотуҥҥа аатырар Тааттаҕа төрөөт үөскээн, улам быстар дьадаҥы ыалга улаатан баран, дьэ дьахайдаах аан дойдуга биллэр диэх норуодунай суруйааччы буолан тахсыбыта бу саха норуотун дьоло диэн Уопсайынан даҕаны Мординовтар саха норуотугар саха норуотун дьоллоругар төрөөбүт үөскээбит дьоннор Ол курдук Николай Иванович Мординов ити норуодунай суруйааччы, элбэх наҕараадалардаах быраата быһыйдар Авксентий Егорович Мординов, философскай наука дуоктара, РСФСР уонна Саха СССР наукаларын үтүөлээх деятелэ, саха тылын баһылаабыт, сахалар киэн туттар киһилэрэ. Бу былырыын өлбүтэ. Туохха өлбөтөй ол? Оо, үчүгэй. Тааттаҕа өлбүтэ. Тааттаҕа Платон Алексеевич Ойуунускай 100 сыллаах юбилейа буолбута. Онно икки чаастаах дакылаат оҥорбута. Таатта үлэлээн иитиллээччилэрин кытта көрсөн кылаастык, сымнаҕастык кэпсэппитэ. Уонна Дьой Баатыр бырааһынньыктаан баран. Бу сиригэр төннөөрү пуортка сүрэҕэ тохтоон өлөн турар. Саха норуотун улахан сүтүк. Биир бырааттара норуодунай саха оскуолатын үтүөлээх учуутала. Ол ити курдук Сөдүөччүйэ уонна Дьөгүөрдээх үтүө ыччаттары биэрбит дьоннор. Уонна биһи өбүгэлэрбит бары даҕаны итинник эрэйдээх кыһалҕалаах олоххо олордоллор даҕаны үтүө ыччаттары ииппиттэрэ диэн этиэх тустаахпын. Онон биһиэхэ Николай Григорьевич Мординов сүрдээх үтүө холобуру көрдөрүөн сөп. Сунтаар нэчэттэн билээр бүгүҥҥү тиэмэбит буоллаҕына итиитэ лэглээрин уобараһа Ылаҥҥыт буруйуҥ эрэ. Саҥа тиэмэбит. Никита Лэглээрин уобараһа. Үлэҕэ кэтээтигэр ылаҥҥыт суруйуҥ, бүгүҥҥү дьыала бүгүҥҥү үбүлүйдүүр күнэ. Тааманы дьэ бу боппуруос быһыытынан быһаарабыт. Никита уобараһа сайдыы суолунан диэн буруйум. Никита уобараһа сайдыы суолунан. Уонна ол үс точканы туруордум, ол аата ити анныгар кини сүрүн геройу Никита Лэглээрин сайдыы буолунан ханнык-ханнык сүрүн оскуолалар киниэхэ төһүү буолбуттарай, өйө-санаата хайдарыгар. Өйдүнэр? Так, маҥнайгы боппуруос Никиитэлээх дьиэлэригэр куруук ил-эйэ баар диэн боппуруоһу быһаарар. Билигин пока суруйума. Өптө. Киитэ эппиппит курдук, туох да өйдөөх быстар дьадаҥы олохтоохтор, туруорбах балаҕаннаахтар, холбуу тутуллубат хотонноох хоспохтоохтор. Үрэхтэр үрдүлэригэр, алаастар саҕаларыгар абына-табына туруорбах балаҕаҥҥа былыр ото биһэ бүгүлэрбит олорбуттара. Бу алааска сылдьаргыт буолуо, Эбэҕэ, Кустаахха, Хатыҥ Билиигэ, Тойболго, онтон даҕаны атын алаастарга, Маймаҕа алаастарыгар, Бардыалаахха, Уһун Күөлгэ, Буккумаҕа, онтон даҕаны атын бу Маймаҕа оҕолоро бааргыт. Ол ити алаастарга сүрдээх өтөхтөр бааллар, сэргэлэр көстөллөр, сэргэ хотон, дьиэ, турба балаҕан оннулара бааллар. Вот итинниккэ тус-туһунан хоҥурах хаарынан бүрүллүбүт холбуу тутуллубут хотонноох, хоспохтоох, буор муосталаах дьиэҕэ ити бэйэлэрэ тугу булбуттарынан наһаа сиэн олорбуттара. Ону мин бу арамааны барарбар куонкурус ыытан турабыт урут, урукку дьылларга оҕолор ааттара бааллар. Бу манна Никита Лэглээрин ханнык дьиэ олохто булуо диэбиппэр бу бэйэтин кытта оҥорбуттара. Никита Лэглээрин сүрдээх үлэһит, онон муус киллэрэ сылдьар. Өптө. Отурарбах балаҕан сүүһэ тириитинэн ааны бүрүллүбүт. Ким да Попов Петя бэһис кылаас билигин сылгыһытынан үлэлиир. Ощепкова Сардаана оҥорбута бу кыыс кыыс курдук наһаа мөлтөххүн оҥорбото. Аттаан мин туруорбах балаҕаны бэйэтин отто баҕата буоллаҕа. Ону буолта. Туруорбах балаҕан диэн отто эһи билэҕит. Хоть маннык ийэ-уокка төрөөн үөскээн. Астара туох этэй? Биһи аахпыппыт аарыҥнаалга. Астара туох этэй? Ким этиир? Сүрүн астара туох этэй? Кэрэ кэрэ Лыыба. Да. Аха. Сөпсө тугуй олорор Жиркова? Били тиити охтороннор хатырыгын суламананы аһын кыһыйаллар этэй. Туох этэй? Үө букватана. Үөрэ. Үөрэ. Үөрэ диэн тугуй үтэбэххин бэйэ дэрэгэр тугуй. Тиити охтороллор хатырыгын сулаан кэбиһэллэр уонна хатырыгын икки этини кыккардыгар баары хайыылары кыһыйан ылаллар иһин биир буук курдук буолла ону буолта уонна онтуларын кырбыыллар оргуйа турар ууга угаллар онно тугу куталлар итилиэнэ эттэр мунду мунду күһүн оҕонньор мундулу буолар күөттэр уонна онно тары эбэллэр уонна хайыылары ытыйаллар бу Дима билэр эбит Итини эһи туохха саха культуратыгар иһин үөрэтэр саха астарын иһин барар иһин булуохтаахтар ону билэр билэр булуохтаах. Вот ити курдук кириэн отунан кытта үөр оҥороллор өттө. Былыргылар хохту диэни олор хохту диэни ким билэр? Мундуну хаарына хайыллар этэ. Сибиэр түгэр тэлгэтэллэр уонна күн уота хатарар. Билиҥҥинэ эттэххэ туох буоларый? Нууччалар оһоххо коптии гыналлар, коптии гыналлар. Нууччалыы эттэххэ. Хатараллар. Ону мин эһиэхэ быһааран биэрэргэ дылы умнубуккут. Сөп чэ. Никитэлэллээрин ити бу дьиэтигэр, бу туруорба дьиэтин иһигэр ил-эйэ бар. Инньэ диэн суруйар. Ил-эйэ бар. Ол аата тугуй? Куруубай саҥа. Куруубай саҥа. Киһи өһүргэнэр курдук. Эбэтэр киһи өсөһөр курдук. Куоластарын улаханнык үрдэтэн, ийэ даҕаны, аҕа даҕаны саҥарбат, бэйэ-бэйэлэригэр сүрдээх итии сылаас тылларынан кэпсэтэллэр, Сөдүөччүйэ суох диирий, доҕоор, Дьөгүөрдээн, сэрэнэн сырыт диир. Сүөдэр бэйэлэр таһаҕаһын Охотскай муораҕа Благовещенскайга сүүрбэччэлии атынан таһар илдьэ барарыгар оннук бырааһайдаһаллар. Чэ, тоойуом, этэҥҥэ олоруҥ, анаһаа сэргийэхпэр дылы, диэн. Дьэ ити курдук сылаас сымнаҕас тылынан бэйэ-бэйэлэригэр кэпсэтэр буоланнар уонна оҕолорун төһө да дьадаҥытык, эрэйдээхтик, кыһалҕалаахтык олорбуттарын иһин, оҕолоругар туох баар өйдөрүн-санааларын биэрэллэр, такайаллар, сахалыы эттэххэ, иитэллэр. Онон Микиитэ Лэглээрин дьиэтин иһигэр сылаас сымнаҕас өй-санаа, сыһыан баарын иһин кини киһиэхэ даҕаны атын дьоҥҥо барытыгар эйэҕэс киһи, көнө майгылаах киһи, үчүгэй өйдөөх киһи буолан тахсыытыгар биир саамай сүрүн оскуола буолуо дии саныыбын мин. Ээ, сөбүлэһэҕит дуо итини Дьиэ иһигэр холобура улаханнык күргүйдэһэн кэпсэтэр, кыыһырсар, айдаан, даже аныгыннан эттэххэ аргы иҥин иһэр, иҥинниир, айдаарар буолар буоллаҕына, туох үчүгэй оҕо сабыдыал баар буолуой ол? Ону иһи кэнэҕэс үчүгэй ыаллар да буоллаххына, буолуоххутун баҕарар буоллаххытына, оҕолоргут үчүгэй дьоннор буолуо тахсыахтарын баҕарар буоллаххытына, дьиэ иһигэр ил-эйэ баар буолуохтаах, ону өйдөөн. Онон Тимикитэ Лэлээҥҥэ бастакы оскуола буолуо дии саныыбын мин. Бэйэм санаам ити. Иккиһинэн Дарья эмээхсин аттаах кэпсээннэри. Итиннэ уруйум Дарья эмээхсин аттаах кэпсээннэрэ улахан сабыдыалы оҥорбут. Ону иһин начальнай кылааска аттаах тыл диэн Дарья эмээхсин кэпсээнин баран тураҕыт, өйдүөх эрэ. Бу саха тылынан уус-уран айымньытын этигэр-хааныгар иҥэриммит эмээхсин сөптөөх. Кини фольклор араас жанрдарын үксүн билэр муударай сахалар этэллэр оҕолор сир түннүгэ диэн хабыычкаалын итини сир түннүгэ эмээхсин муударай диэн буруйу сир түннүгэ эмээхсин муударай норуот тылынан уусурун айымньытын өйүгэр-санаатыгар этигэр-хааныгар иҥэриммит онтукатын оҕолоругар сиэннэригэр бар дьонугар тарҕатар кэпсиэ олорор Үнүрүүн эйээ ким Дарья эмээхсин уруолун толордо этэй? А? А, Надя Жиркова, Надя. Ол онно оһох анныгар хараҥа боруҥуй муннукка илдьэммит биһи куобах тириитин имиттэрэн турар. Онно көрбүккүт арааһы кэпсээн эҥээрийэр. Өттө. Ол кэпсээнэ араас идиэйэлээх ис хоһоонноох барыта үчүгэйгэ ыҥырар. Чэ туох диэн остуоруйалары остуоруйалыыр этэй? Тоҕус быраат Чорбойдор тустарынан тохсуон хайаатылар этэй? Бултуу баран бараннар биир үс хонугу мэлдьи кэмин кыратык этэ түһүөм сөптө. Бултуу баран бараннар үс хонук устата кубус кураанах сылдьаллар уонна бүтүгэс күннэригэр ырык баай биэрэстэ холобурдаах сиргэ тиит төбөтүгэр биир көтөр олорорун тохсуон чэй дэсиһэн бараннар ыталлар. Ол көтөрдөрө сууллан түһэр уонна ол мас төрдүгэр уот оттоннор үчэһэҕэ үөлэн сииллэр, үөлэн сиэн бараннар үллэстэллэр. Кыра быраакка туох тиксэрий? Туох да тиксибэт үчэһэни эн маны салаа диэн биэрэллэр. Бу эрэйдээх үчэһэтин салаан бүтэн баран, кэҕэрдэр улахан баайда бу билэр Дима молодец. Сөп кэҕэрдэр. Ону буола улахан убай бу биһи булпут арыытын сыатын бу хара түөкүн салаабыт ол иһин кини кэҕэрдэ олорор, биһи ол иһин астымматахпыт диэн кыра быраатыллан тахсыйар, онтон саҥарар, мөҥөр, онтон Кырбыыр, ону атын бырааттар өрүһүйэллэр, онтон бэйэ-бэйэлэрин кытта охсуһаллар, охсуһан этиһэллэр, этиһэн баран охсуһаллар, охсуһан баран тохсуон өлө аҕалы өлөрсөллөр бэйэ-бэйэлэрин. Итинник Дарья Махсимин кэпсиирин курдук кэпсиир. Уунаарытан дьэ үчүгэйдик кэпсиир уонна оо дьэ этэр бу тоҕус быраат чорбойдор олорбуттара эбитэ буоллар төһөлөөх элбэх оҕону төрөтүө этилэрий? Ити ытархаан идиэйэтэ ити эттэ. Тоҕо инньэ диэтэ? Арай ол тоҕус киһи арай тоҕус кыыһы үчүгэйкээн аатыргыттары кэргэн ылбыт буоллуннар уонна уоннуу оҕону төрөппүт буоллуннар хас саха баар буолуй? Ити Дарья Махсин итинник этэр өттө. Төһөлөөх элбэх саха үөскүө этэй, төһөлөөх булду булдуо этилэри, төһөлөөх ыччаты төрөтүө этилэрий дии. Вот. Ити устуруйун идиэйэтэ итиннэ сытар. Аны туран, эбэтэр баайдар тустарынан этэ, өс хоһоон эмээхсин диэттэлиир, кэпсиир. Баай оҕото бартан, сол оҕото тохсун, ити сыллайы көрбөккүт дуо дии. Эбэтэр баай диэн кимий? Баай диэн окко сытар ытырыык курдук. Баай хараҕа туолбат, кумахы ууну кутар кэриэтэ. Ол аата баай санныгар кытаанахтык тайаныталаан ылар. Онуоха Микиитэ Лэглээрин үөт күрэҕэ миинэ сылдьар, үөт күрэҕэ миинэ сылдьар уонна эбэтэ кэртээн иһэн оо дьэ баайдар хаахылар эбит, баайдар хаахылар эбит диир дьэ үөт күрэҕин курдук дьэ эккириир. Ол аата кини Дарья эмээхсин оҕолорго сиэннэригэр өй-санаа угар бу баай баайдар иҥсэни аччыгы үөскэтэллэр диэн баай куһаҕан диэн ити кыра эрдэхтэрэ киһи кэпсии үөрэнэр кэпсии үөрэтэр оҕолорун сиэннэрин ол иһин буолла ол эрэ буолуо Дарья эмээхсин туох баар кэпсээни бука барыта Микиитэ Лэглээрин өйө-санаата сайдарыгар кини этигэр хааныгар иҥпит ол иһин фольклору үчүгэйдик билэр диэри гынабын мин Николай Егорович Мордина ити бэйэтэ буоллаҕа. Сөбүлэһэҕит да? Тэринньэ диэн суруйук эттим. Дарья эмээхсин кэпсээннэрэ Ыл, ыл, Микиитэ Лэглээрингэ кылгата хоруйуҥ, өйө-санаата хайдыытыгар илэ холобурдары бэйэҕит өссөөбөҥ этиэххит. Өйө-санаата сайдарыгар сүүнэ улахан сабыдыалы оҥорбута. Аны учуутал Уйбаан киириитэ. Учуутал Уйбаан киириитэ. Ити Чычымах оскуолатыгар бастакы учуутала Уйбаан Кириилэп оттон аһаҕарга суруйарга үөрэттээх, инньэ диэн суруйбут. Учуутал хаһан баҕарар учуутал, иитэр, үөрэтэр, өйдөтөр, сахалыы эттэххэ такайар. Онон Уйбаан Кириилэп сабыдыала олус улахан. Ааҕарга суруйарга үөрэтэр, билиигэ-көрүүгэ үөрэтэр. Өссө кини онон эрэ муҥурдаммат, кистии саба революционнай өйү-санааны тарҕатар. Ол инньэ диэн буруйу. Ааҕарга суруйарга үөрэтэр, запятой, революционнай өйү-санааны иҥэрэр. Революционнай өйү-санааны иҥэрэр. Эһиги ханнык баҕарар учууталгытын убаастыыгыт, ытыктыыгыт, киһи ордук чуолаан бастакы учууталыгар улаханнык махтанар, барылыгар да махтанаҕыт. Ол иһин Амма Аччыгый эти баары Миша кыайан эппэтэҕэ, маҥнайгы учууталбар диэн оттон Ангелина Ильина эҥин билигин куруук араадьыйанан биэрэр, быйыл эмиэ биэрбиттэрэ. Бараммат хороммот, банаардаах сырдыкка баҕабын толорон бастыҥныы атахпар учуутал убайбар эҕэрдэ махтал этэбин диэн оттон бастыҥ күбүлүөтэннэһэ онон куруук иһин туох түгүт истээх куот. Онон ханнык баҕарар киһи учууталы күндүтүк таныыр, ытыктыыр, Микиитэ Лэглээрин эмиэ учуутал элбэх билиини биэрбитигэр махтанар. Үһүн төрдүс Охоноос Москвая Бииктэр Бобуруоп уобарастара үтүө дьоннор сабыдыаллара диэн буруй. Таһынааҕы үтүө дьоннор сабыдыаллар. Тулалыыр Охоноос Москвая, О Москвая, Бииктэр Бобуруоп Бииктэр Бобуруоп нуучча киһитэ биэстэр ол уобараһын ырыта иликпит, кэпсэппиппит, иһи көрсүбүппүт, туохха, тиэксин ааҕарбытыгар, арыҥнаан ааҕарбытыгар. Вот манна ордук бэлиэтиэххэ наада Бииктэр Бобуруоп. Бииктэр Бобуруоп Микиитэ Лэглээрин аҕатын Дьөгүөрдээни эмтииригэр эмтии турар революционнай өйө-санаа тарҕатар. Аһаҕастык сотору революция буоларын туһунан, Улуу Ленин туһунан, аны олох хайаан даҕаны уларыйыахтаах диэн. Инньэ диэн буруйу. Бииктэр Бобуруоп революционнай өйө-санааны тарҕатар. Аны кини идиэйэ өй-санаа эрэ өттүнэн сабыдыаллыыр буолбатах. Боппууда бурдугу биэрэр. Ол атааҕыс киилэтэ түппүппү. Хайдах ыһарга үөрэтэр, сири таҥастыырга үөрэтэр, хортуоппуй аҕалан биэрэр куул түгэҕэ. Хортуоппуй олордорго үөрэтэр. Онон бу өй-санаа өттүнэн сабыдыал оҥорбут буолбатах. Ону таһынан өссө практическай үлэлэри көрдөрдүү. Сири оҥорорго, таҥастыырга, оҕуруот аһын үүннэрэргэ. Курупчаахы курдук биэрэр, саахар бэстэр. Сайдыылаах омуктар астарын-үөллэрин кытта билиһиннэрэр. Онон сүүнэ улахан сабыдыалы оҥорбут дии саныыбын. Аны Охоноон Москваев, Эргэлии Миитэрэй уонна Дьөгүөр Сүбэлиирэп оттон кэлин даҕаны гражданскай сэрии бириэмэтигэр ити Дьөгүөр Сүбэлиирэп Батырыннара сылдьаарын бэйэтин Микитилэглээн үөрэтэр. Охоноон Москваев больница остуораһа, таҥара дьиэтин эмиэ аҕатын кытта көмөлөһөр, таҥара дьиэтин үлэһиттэрэ. Онньо гынан нууччалыы үчүгэйдик билэр буолан сайаҕас, билиилээх-көрүүлээх киһи киһи ол үтүө сабыдыала сүүнэ улахан. Так, аны нуучча, уруйум эрэ, нуучча суруйааччыларын сабыдыаллара эбит. Дьэ бу саамай сүрүн боппуруоспут. Вот, нуучча суруйааччыларын сабыдыаллара. Дьэ, эһиги коппинан да билэр буолуохтааххыт. Биһи суруйааччыларбыт үгүстэрэ болоро суруйааччылар. Нуучча суруйааччылар уонна бырааттыы омуктар суруйааччыларын үтүө сабыдыалларынан бу Пушкин Одун сабыдыалынан холобура бу икки киһи кимнээҕий? Ойунускай, Кулаковскай специальнай ыстатыйалаах үлэлээх нууччалар Пушкинынан киэн туттуохтарын сөп дуо диэн бу норуодунай суруйааччытын иһин бу Пушкин норуодунай суруйааччытын иһин ону улаханнык ытыктаан сөбүлээн турар Алексей Алексеевич Кулаковскай. Эбэтэр дьэ Амма Аччыгыйа бу Чөркөөх тосхолотугар уонна ордук техникумҥа киирэн баран нуучча суруйааччыларынан сүрдээҕин ааҕан турар уонна бу Некрасовы, Лермонтовы, Пушкины, онтон даҕаны атыттары олох учууталларбыт диэн этиилэригэр манна сылдьар. Мин нуучча суруйааччыларыттан саамай ытыктыыр киһим бу Некрасов, Николай Алексеевич Некрасов. Бу манна уолбунун этэр. Онон кэлин 34 сыллаахха били СССР суруйааччыларын бастакы сийиэһигэр суруйааччылар бастакы сийиэстэригэр сылдьан, Ойуунскайы кытта сылдьан баран бу хаартысканы билэр ини. Бу хаартыска. Водка дакылаат оҥорбута баатта. Ол сийиэскэ. Ол инньэ гынан водка илиитин онно тутан, кини баппаҕайын тутан турар, водка туһунан ахтыылаах, онон водкайы улаханнык ытыктыырын туһунан онно эмиэ этэн турар. Дьоно ити Хоруйун бэлиэтэниҥ нуучча улуу суруйааччыларын айымньыларын ааҕан киһи быһыытынан уонна суруйааччы быһыытынан суруйар албаска үөрэммит. Үтүө өйгө-санааҕа иитиллибитэ диэн суруйум. Оттон эһиги эмиэ оннук курдук нуучча суруйааччыларын үөрэтэҥҥэ куһааҥҥа үөрэммэххит, барыта үчүгэйгэ үөрэтин ааҕын. Аны туран Миитэллэглээрин гражданскай сэрии сылларыгар дьэ манна Кыымнаайыга Субуйааҥкы сааны сүкпүт, ол Субуйааҥкы саата улахана бэрт буолан сиринэн тоһулла сылдьар. Ону бачча. Уонна сиэбигэр биэ алта мотуруон талырдаһа сылдьаллар. Ол иннэ Дьөгүөр Сүбэлиирэби кытта кэлэр гражданскай сэриигэ тугу толоруй буруйум гражданскай сэриигэ активнай кыттыыны ылар, онно буолла этин разведчик Хорсун разведчик кытаанах сорудахтары толоттуур өлүү-өлүү тэлии сыһар, Армааны аахпыт оҕолор билэллэрэ буолуо. Өссө булугас өйдөөх, булугас өйдөөх, куттамсаҕа суох, оҕотоҕун сылдьыталыыр. Аны тылбаасчыт, оччолорго үөрэхтээх киһи ол иһин тылбаасчыт Иван Воинов диэн командира этэр Мин Никита Лэглээрин уҥа диим, аллараа сыҥааҕым, саҥарар саҥам дии, сахалыы саҥарар саҥам дии. Түһүлгээтии бар, аллараа сыҥааҕым, уҥа диим, сахалыы саҥарар саҥам дии. Ити даҕаны тыллартан эһиҥҥэ диэн уруй Иван Воинов, хамандыыра Иван Воинов этэр, икки точка, хабычка иһигэр Никита Лэглээрин уҥа диим, аллараа сыҥааҕым, сахалыы саҥарар саҥам. Ити да тыллартан эһи өйдүөх тустаахха. Бу Никита Лэглээрин гражданскай сэриигэ хорсуннук сэриилэспит диэн. Ол итинник оҕолор оҕо буоллаҕа оччолорго. Сөп. Аны туран Никита Лэглээрин нэһилиэккэ суруксут уонна учуутал. Нэһилиэгэр оччолорго үөрэхтээх киһи суох. Ол иһин нэһилиэгэр суруксуттуур, ити кэлин этэ, техникумун бүтэрэн баран. Уонна онно культурнай Ленин терминин хаҥарабыт. Культурнай революцияны тыа сиригэр тарҕатар. Культурнай революция. Ол ата тугуй? История бараҕа кулаа кылаас быһыытынан этии. Үөрэҕи тугу үөрэхтээн, ликвидация диэн грамотность диэн, ликбез диэн. Сири түҥэтии уонна да атын. Элбэх буолла. Аргыны, аргыһыттара хааттыһыттары утары охсуһуу, онно аргыны наһаа улаханнык испэт буолуохтаахтар. Вот, итиннэ активнай кыттыыны ылар. Аны туран учуутал. Учуутал диэн мин манныгы бэлиэтиибин. Этини аты биир этин эппиттэр. Сиилин диэн баай уола бар. Нэһилиэккэ ол оскуолаҕа дириэктэр. Ол гынан куорҕалыыр үлэлиир. Ону арыйар. Арыйар буоламаа, конечно, хотторор, ону уопута уоҕа көстөр, ол гынан все-таки улахан охсууну оҥорор уонна ол учуутал кэлин үлэтиттэн уһуллар. Куорҕаллыыр үлэни ыыта сылдьар оҕолору таҥнары иитэр, ону Микиитэ Лэглээрибити чиэһинэйгэ, үчүгэйгэ иитиллибит буолан, ол сиилин учуутал сирэйин харалыыр. Ити эмиэ улахан холобур. Микиитэ студент. Геройбут бүтүүтүгэр Микиитэ Лэглээрин Москваҕа бар. Били баарыыр Шура эппитин. Горькай аатынан институкка. Дьонноро кыргыттар даҕаны таптыыр кыргыттар, конечно, эдэр киһи ханна барыахтарай уонна аймах билэ дьонноро далбаатыы хаалаллар, Никита Лэглээрин палубаҕа туран бэйэтэ эмиэ далбаатыыр. Ол аата бары үөрбүт-көппүт сирэйдээхтэр, эрэнэ хаалаллар дьонноро суох диэн. Эргийэн кэлэн, олоҕу социалистическайдыы уларытыыга Никита Лэглээрин улахан үтүөнү оҥоруоҕа. Ити оннук үтүөнү оҥорбута саха норуотун уһуйааччыта буолбута. Ону таһынан биһи баар-суох общественнай деятельбит, общественнай үлэҕэ активнай кыттыыны көрдө ылбыта. Дьэ билигин уруокпут бүтэн эрэ, ити уота халыа хамнары букваастар оҕолор. Бу ийэ диэн хоһоонун суруйар, били техникумҥа сылдьан ийэтин ахтар. Так, ыраатан тэлиһийэн сылдьаммын ийэм эрэйдээҕи өйдөөммүн үөһэ тыынаммын ычах кырамыҥнаах эрдэхпинэ ытыы сиэрэйтин эрэ ыган тоҕор олохторо ыксары кууһан ылара тымныыттан күрэтэн ырыт-сытыт бааһынан илгиэрэ итииттэн таҥнаран илбирийбит кылаатынан үрүйэрэ этэр тылым эриэккэһэ тэпчи күннэйэҕэ эккирэтэ сылдьан баар эт чуҥҥа олохпут күн күбэйим эрэйдээҕи диэн итинник бара турар ону мин барытын ааллым. Так, кинигэлэргэ диэн һыттынна. Литература уруга бу иннигэр тохсус онус буларга буолла. Так, чэ бу бэйэҕит учууталларгыт уонна чугас оскуолаттан кэлэн олороллор. Бэйэҕит аймахтаргыт. Вот, онон улаханнык кыбыстан тоҕо инньэ диигиний? Онус булар кыбыстаннар олох уота истэриттэн саҥалара тахсыбат эбит. Үүттээн этэр-тыынар, кэпсэтэр иһин этилэр даҕаны оттоҕоостур. Тэйээн туох баарына тоҕо тэбэр. Илиибитин көрүүбүтүн көрдөрөбүт, тылбытын-өспүтүн саҥабытын хаҥара үөрэнэбит. Мин онно оттон улам баҕалаахпын куруук эрийэ, хаҥарда сатыыбын эрийэ, мускуйа. Онон сэрии боппуруос бэрдэрбэххэ темабытын ыҥырар кылааска. Онон сорох инники боппуруостары көҕүрэтэбин. Сааскы кэмтэн саҕалыыр. Сааскы кэм роман хаһан суруллубута? Жанр өттүнэн уруккута тугуй? Геройдарын хас бөлөх араарыахха сөбүй? Тоҕо сааскы кэм диэн ааттаммытай? Ити боппуруоһу быһаарыа. Ким итини баҕалаах оҕо баар? Эба активно ылбыт мөхтөҕө. Тэкиниятын табаа ити билигин ааҕан тугу туһаныаххыт? Кинигэни сабыҥ, уруокка бэлиэтэммит конспекторын таһаарыаххытын сөп. Онтон сийтэтиэххитин сөп. Эрэ бастакы боппуруоһу Василий Амасов. Ким да баҕарбат буолла. Дойду улаханнык эбиэххит истэн олоруҥ. Роман 1904 сыллаахха тахсыбыта. Так. Бу роман эпопейнай, историческай, психологическай, Социальнай. Социальнай. Так. Роман диэн. Роман. Манна билиги Ол аата тугу иччитилэри ити терминнэри быһаар эрэ туох диэн кэпсэттибит Манна Саха сирин былыргыта олоҕо-дьаһаҕа, үлэтэ-хамнаһа көстөр. Так. Өссө туох көстөрүй? Былыргылар дьадаҥылары баттаан олороллор Так. көстөр. Баайдар дьиэ. Революция көстөр буолар. Революция Ол кэннинээҕи ол кэннинээҕи гражданскай сэрии. Так. Гражданскай сэрии көстөр. Уонна аахпыккыттан өйдөөх. Өссө Микитэлэргээри ханна барарый? Москваҕа Ол аата туох кэмэ көстөрүй, ханнык кэм көстөрүй? Сэбиэскэй Сэбиэскэй былаас олохтонуута. Олохтонуута көстөр. Сүрдээх уһун кэми. Аан дойду бастакы эмпирическэй иититтэн саҕалаан баран, космическай олоххо аҕалаан иһэр бар. Туох да хайдах элбэх геройдаах олор роман. Биэс сүүстэн тахса страницалар. Сүүнэ улахан роман. Война и мир Лев Толстой романыгар тэҥнииллэр. Сөп чэ, дальше. Дьэ билигин гер онно көстөр геройдара хас бөлөх араарыллар? Бу романы көстөр геройдар икки бөлөххө арахсаллар. Дьадаҥылар уонна баайдар. Дьадаҥыларга сүрүн геройдарынан Лэглээрдэр, Эрдэйиирдэр, онтон иккис бөлөххө баайдарга Тоҕоойоптор, Бэһиэлэйдэр уонна баайдар көстөллөр. Саҕаайаттар, Бэһиэлэйэптэр, Дьөгүөрэптэр, Байбал, Сэмэнэр кэргэттэр гимназияй Саҕаайап кэргэнэ сөп сөп Балахты Балбаара Эй, Балааҕыйа Саҕаайаба Балааҕыйа Саҕаайаба Так, өссө Уже умнубуккут дуу Балааҕыйа Сыҕаайаба өссө Маабыра Маабыра Эвридигер геройдаргытын арыйан көрүн. Умнуу буолла. Сыбаа буолуохтаах этэ альбоммут. Ладно, кэрэ кэпсээн иһэрин. Өссө. Баайдар бу баайдар үлэлээбиттэр баттаан олороллор. Баттаан таҕыстаал олороллоро көстөр диye сөпкө Это биһи кылгатыллыбытын көрдүү куотта. Аахпыкка куотта. Дьиэлэрэ уоттара хайдаҕай? Тэглэрдэ диэннэрэ, Дэриитэ диэннэрэ. Бу хайда дьиэ олороллоро? Туруорба балаҕан диэн ааттыыр. Туруорба балаҕан олороллор. Өссө ону Туруорба балаҕан холбуур туох тутуллубутуй? Үһүөрү. Хотон, хоспох, хотоннорун иһигэр хотон туох буолла этэй аахпыккы буолар. Ынахтар тыыналлара эҥин тыаһыыллара. Даже ынах төрүүрэ эҥин. Барыта туох тыыллар. Ити итини итэҕэйиҥ, оҕолор оҕолор итэҕэйбэттэр, ама хотон оноор ньирэйиҥ оҕо дьиэ иһигэр эҥин туруораллар. Бэйэм туруорба балааны көрөөччү. Онон билэбин. Астара хайдаҕай? Астара киэһэ сороҕор чэй киэһэ чэй өрөһөн утуйаллар уонна биирдэ эмитэ Саха астарыттан биир эмит ааттар. Алаадьы Аа, дьэ ол алаадьы дьаҥҥа көстөрө буолуо. Бурдук хахаларга былыр буо. Биирдэ эмэтэ ол полицейнайдар дуу эбэтэр сэрии дьоннор иҥэстибиттэриттэн баҕар эбэтэр атыыһыттар иҥэрбиттэриттэн баайдар иҥэстибиттэриттэн. Сахаларга былыргы астарын билбэххит дуо? Туохтан ким этиэй? Үөрэ, өссө? Мунду, хохту, сөпкө толороллор, лыыба, бутугас, суорат, тар, сүрүн асы, эт, булчуттар уонна сахалар. Сөп, чэ, ол гынан кинилэр ити сөпкө этэ. Киэһэ дьөсө чэй диэн буолла, сылгы хойгуу иһэн буолла. Кириэн оттоох үөрэ, биһи кэпсэтэн турабыт үөрэнэ хайдах астыылларын. Ону бачча. Сөп, чэ, үчүгэй. Ол ким эмэ боппуруос биэрэр да? Маша, Чэ, боппуруоста биэриҥ эн. Чэ, активнайдык кытта. Быларга боппуруос биэрдилэр. Проня биэрээҥ. Чэ, биэр боппуруоста. Кыбыстыма. Кимҥэ боппуруос биэрбэт. Чэ, эн туону боппуруос биэрээҥ сайын. Уохта. Хайда боппуруос эстибэт. Олор. Амма Чигая айрыгытыгар бу саамыттан баар суох саха норуотун историятын олоҕун көрдөрөр айымньыбыт дьону үчүгэйдик билиэххэ наада. Билигин чэ дьүгүөрдээн уһуран кэпсиэххэ наада. Ааспыт быларга кыайан кэпсэппэтэхпит этилэр. Дьүгүөрдээн уһуран. Ким кэпсиирий? Холмогоро. Дьөгүөрдээн дьадаҥы киһи. Так. Кини олоҕун тухары хамначчытаабыт киһи. Так. Кини айылҕаттан бэйэтэ булчут. Булчут. Так. Үчүгэй. Кини бэйэтигэр туһалаах диэн сирдээх. Ол сирин Сэмэн бөһүөлэккэ биэрэрэ ыыппыта. Сэмэн Так. бөһүөлэгэр сылдьан баран. Ону киниэхэ сурук Ыйаах кэлбит. ыйаах кэлбит. Ону итэҕэйбэккэ кини кинилэр уолугар хаста даҕаны аахтаран көрөр. Оо. Онон кини өйө-санаата Түҥкэтэх. түҥкэтэх. Намыһах. Билии-көрүү уох буоллаҕа, үөрэн диэн кэлээхтиир. Ол иһин ол кирдик Уйбаан Сыбаайап нэһилиэгин кинээһи ыйаа ыппытыгар иккитэ үстэ аахтара, сарсыныгар үүнүгэр аахтара. Тоҕо аахтарай? Биир эмит тылы көтүппүтэ буолуо диэн. Ол аата кини итэҕэйэбит нэһилиэгин кинээһин итэҕэй. Ама туох диирий? Дьадаҥылары Сөпкө толороҕун Таня, туран этэрин, эн эттиҥ ээ. Туох диирий? Ама хайдах уурдаҕата ахтаан тураа дииттэн олоро сирбитин биириэҕэ күүһүнэн диэтэ туола Дальше. Өссө хайаан тэтэй лугалаахтарын ол диэбиттэригэр Кини киирэннэр дууһалааҕы тохтоон баран оттууллар. Оттууллар. Нэһилиэккэ баар аймахтарын уонна эр дьоннору Соҕотоҕун киирэн оттуур дуо, атын дьоннору ылар дуо? Барытын хомуйар. Сөп, чэ. Өссө бурдуга бытыгыраан эрэр бааһынатын хайаатылар этэй? Саас. Уже бурдук ыһан, били Бобров биэрбит аҕыс киилэ боппууда бурдугун ыһанна сирин алдьаппыттара дии. Ээ, алдьатанна бурдук ыспыттара дии Дьөгүөрдээннэ. Ону ким кэлэн таптарбыта? Эмиэ Сэмэн? Бэһиэ? Сэмэн, Сэмэн бэһиэлэр таптарбыта. Ону хайаата этэй Дьөгүөрдээн? Дьэ, олору эн эбэн эбэн этиһил маҥнайгыттан. Улаха оҕус. Аа. Өссө кимнээх тахсаллар онно? Кэргэнэ кимий? Сөдүөччүйэ, кыра уол, Никиитэ бары тахсаллар. Кээнньэ кэнэн түҥкэтэх диэбиппит. Ити ким да боппуруоһу ыйыппат. Мин маны боппуруоһу ыйытабын. Ити тахсан ол булуу оттон быаҕаһынан быа тахсыан сөп. Онно киирэн ол боруоста сытына. Ити альбоммутугар баар буолар тарыйыҥ эрэ, онно сытар. Умса түһэн баран олох сытар. Ким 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 оҕуһу сиэтэ сылдьарый? Сөп, сөп. Татаар кыыһа Дьэрдиэккэ. Дьэ билигин ити тахсан сытына эбит. Эн кини туох диэхиҥий? Барбар этэ. Вот. Өссө били ходуһалааҕы киирэн коллектив ностаатылар диэтим буолар эн олорон эрэн эмиэ диэтиҥ тоҕо муора эмиэ билэр эрэ кыайан эппэтэ. Ити аата туох диэн сыаналыыгын Өй-санаа өттүнэн саҥа сайдан эрэр. Ити хантан ылан билигин аны туран бу кобру сүбэлэһэн бараннар мунньахтыыр, мунньахтыыр курдук сүбэлэһэллэр иһин онтон киирэннэр биир күн оттоон биһэллэр. Вот, Бииктэр Бобуруоп уонна ото Хоноос Маппуойап даҕаны Эрдэлии Миитэрэ атын даҕаны табаарыстара сүбэлииллэр өттө. Тугу сибикилииллэрий? Дьүгүөрдээн тугу билэрий ол аат? Туох диэбиттэрэ буолуой ол ити дьоннор? Холобура Бииктэр Бобуруоп, эмтии-эмтии, Дьүгүөрдээҥҥэ. Олох уларыйыаҕа диэн эттэ. Атаҕасынан басынан олорбутуттан бос босхолонуоххут диэн. Вот итинэн сүчүдү өйдөөн хачыахха наада. Ол аата Дьүгүөрдээн олох наар кэлэн түҥкэтэх киһи буолбатаҕа. Туох эмит сырдык өй-санаа киниэхэ баара көстөр. Билигин атын киһи быһыытынан чэ ырытыгаҥар киһи быһыытынан аҕыйах тыллар бүтэ айылҕа бэрсибит сүрдээх буччу диһин диэн. Киһи быһыытынан хайдах дианыгыный? Киһи быһыытынан Да. Үлэһит тугу? Үлэһит. Тугу үлэлиирий баайдарга? Баайдарга хамнастыыр. Да. Да, основной тугун арыйарга? Ханна барар иҥинэтэ? Ну, ону кэпсээриэххэ. Хаһан барарый, хаһан кэлэрий? Бүгүн баран баран саас Так. Тугу дьэрэ булуой манта хаҕа ириттэ? Тааҕас. Дьэр олорор Яковлев алгы кэпсээр. Ханна тугунан бараллар? Төһө аттаах? Тугунан барар дии? Матахтырынан дии. А? Да. Сүүрбэччэлии атынан, сыарҕалаах атынан бараллар. Тугу тиэни дьэри? Эн олорун эн хаҥараан туран эн ыйытахха буоллаҕа дии. Кэрэ? Эдийдэр, өссө кылааннаах түүлээх илдьэр, арыы илдьэр, натуральнай бородууктар илдьэр. Ол илдьэн баран соҕуруу хайыырый? Соҕуруу дьиэ. Атыыһыттарга эргитэ тугу илдьэ кэлэрий? Бурдук, чэй, табаах. Уопсайынан ханнык кимиэхэ кини ханна киттиирий? Ханнык баай? Бэйэлэрэ күөлэ бэйэлэрэ ханна Ити курдук ол бэйэлэрэ биир миэтэрэ биир астыын таҥас, биир кутуу чэй, табаах иһин үлэлээннэр хамнаска киирэллэр, абалаҕа киирэллэр сөптөөх. Ото дьадаҥылар буола итинник баран суохтуур кыахтара суох буоллаҕа дии, туох да бородуукталара иҥнэрэ буолуо. Сөп олор өссө солобуйа чэ уолаттары ыйыаххына. Сөдүөччүйэ туһунан кэпсээр ийэҥ ийэҥ туһунан, чэ ийэ туһунан. Иккис биир сүрүн герой. Бары-бары быттык. Эбиэххит бэлэмнэ олор. Чэ, чэ, чэ. Аҥара эмит улаханнык. Ыал? Да. Айта ийэни чэ. Эмиэ тугу үлэлиирий? Аа. Кини толорор сүрүн үлэлэрин аахсытылар, улахан киһи, улаханнык хаалан. Тугу үлэлиирий? Сүөдэр бэйэлэртээх тугу үлэлиир? Мааны астарын астыырда, алаадьылыыр инниир да. Хоруонньа сүүрүлэрин суох быһыылаах быһыыта. Хотон иһин диэни билбэппин. Дьэ, дьэ анаатыҥ. Санаппыппар. Хотоҥҥу үлэлиир. Баай сүүрүлэ элбэх буоллаҕа. Онно хотонтон тахсыбат диэн уһатта. Ромаҥҥа ньири уһуллар. Дьэ, сону таһынан дьиэтигэр кимнээҕи иитэрий? Ээ? Дьэ, кыбыстыбакка этэ. Хайда иитэрий икки уол баар. Биирдэрэ Өлөксөй, биирдэрэ Микиитэ. Тугу аһатарый? Ити оҕолор эттилэр, үөрэни диэтэ, ол кыра баҕайы оҕолорго. Ким Сахаайа диэн тугу аһатар сүрүн аһа тугуй? Үүт, тугуй, хантан үүттэнэрий? Соччоҕотой миитээх диэн атаах куппуппуат, төһө туохтан кыбыстаат ону эһиги эттэ. Айгылан дөссө мин онно ийээ этэн турабын. Ити ыары туһунан. Сэрэниҥ иин диэн сэрэппитим дии. Кэнэҕэс улааттаххытына. Кэнэҕэски сүүбэ биир сүүйэ ийэлэрэ аҕалара олордохпут дии. Сүрдээх тымныы тымныы хаамы тымныйар миэстэлэрэ. Онно эрэйдээх кыһалҕалаах оҕолор олороннор тымныйан биир эмиийэ уостан хаалбыт соччоҕуттан миин икки оҕото эмэ былдьаһаллар. Микиитэ Лэҥкээдин Микиитээн тохтоо эрэ бу борооску арыы улахан киһи быраатын туга ыаҕай диир буолаат ийэ эрэйдээх. Аны туран ол соҕотох ынахтара үүтэ бүтэ аалар. Онон китик кыһалҕаттан ол үөрэ миинин симэһинин да иһэрдэллэрэ буолуо санаата. Дьэ вот бу маннык олорор сахаай. Эдэр ыалга баран ыаллар аһаттахтарына хайыыр этэ. Хайыы дии? Сөп-сөп. Улахана аһай. Хоонньугар күөх окко суулаан диир. Таам иһин көтөҕүн, хоонньугар күөх окко суулаан иһэр кыбынан аҕалар. Тоол хоонньугуруктары. Тоҥо диэн. Сөп, чэ, үчүгэй. Билигин ийэ туһунан ийэ тугу дэппэххин? Кэмин бу биир оҕо эһиэ ааҕа иликпит олорор. Биир оҕо бу сочинениетыттан ааҕыам бу ыйылгы. Тохсус кылаас оҕо. Туох диэбитий? Олохпут сырдык сулуһа дии. Аҕыс иилээх-саҕалаах, атааннаах мөҥүөннээх айгыр-силик аан ийэ дойдубутугар күн уотунуу күндү көй салгыныныы күүстээх ким баарый? Ийэ диэн эппит. Ийэ күндүттэн күндү тыл, истиҥтэн истиҥ тыл. Күнэ суох туох үүнүөй? Ийэтэ суох ким олоруой? Биһи бары ийэттэн кэлбиппит. Ийээ диэн таптаан ааттыыбыт. Күн сирин көрдөрбүт күндү күбэй ийэбитин. Ама, ханнык ийэ оҕотун таптыа суоҕай? Кини олоҕо, күннээҕи түбүгэ барыта оҕо туһугар, кини инники кэскилигэр. Ийэ оҕотун күөбэйдээн хараҕын харатын курдук харыстыыр. Онтон ханнык баҕарар көтөр-сүүрэр оҕотун туохтан да чаҕыйбакка өстөөхтөн көмүскүүр. Онон мин санаабар ийэттэн ордук кэрэ бу аан дойдуга ким да суох. Күндү көмүс ийэкэм сылаас истиҥ мичээрин, тохсунньу тоһуттар тымныытын ириэриэх итии тапталын кини кимҥэ да тэҥэ суох минньигэс аһын ханна эмит айаҥҥа сырыттахпына, атын сиргэ-дойдуга бардахпына олуһун диэн ахтабын, суохтуубун даҕаны. Аны хараастар хомуйар түгэммэр ийэм миэхэ санаабын көтөҕөр, үөрэр күммэр үөрүүбүн үллэстэр, мунаарар, мунчаарар күннэрбэр сүбэ-ама биэрэр. Оо, дьэ, хаһан эрэ мин өһөс да мэйиилээҕим, онтон билигин кини миэхэ кыһалларын өйдөөммүн, мин эмиэ ийэм туһугар кыһаллан, ийэм санаабын санаабыт ыра санааларын толоро сатыыр сатыыбыт. Оҕолор, өйдөөх, ийэ баарын тухары биһиги бары баар буолуохпут, онон кытаатыҥ, олохпут сырдык сулуһун таптыаҥ, харыстыаҥ күндү ийэни. Захарова Надя Хатыры орто оскуола тохсус А кылааһын үөрэнээччитэ 95. Кэти, өттө. Биһи бары ийэни ити курдук таптыыбыт, сөдүөччүйэттэн баар суох саха дьахтара. Ити ким даҕаны эппэтэ, ким этийээччи, эһигиттэн ыйытабын, бэйэм этиибин. Бу Дьөгүөрдээн уонна сөдүөччү уобараһынан тугу көрдөрбүт? Иккиэннэрэ биир, биир этиини этиэххэ. Татарина эбэтэр. Сүрүн толкуйдааманы, ыксаама. Хаһааҥҥы дьоннору көрдөрөрүй, тугу көрдөрөрүй? Дээн билэр буолуохтаах. Эрэ, хаһан үөскүү дьыбыттарай бу, кимнээҕэй? Дьөгүөрдээн уонна сөдүөччүйэ революция иннинээҕи уонна революция кэнниттэн. Кэннинээҕи дьоннор эмиэ. Ол аата сүүрбэһэ да тутуох сыллардаах ол иннинээҕи аҕалар, ийэлэр образтарын түмэн көрдөрбүт өттө. Түмэн көрдөрбүт. Саамай сөпкө этэ. Бу ити сахалар оттон былыр дьиҥнээх бу бэйэбит олохпут. Бэйэбит дьиҥнээх олохпутун туох баарынан эппэт даҕаны көҕүрэппэт даҕаны. Мин этиэм этэ. Өскөтүн Дьөгүөрдээн уонна Сөдүөччүйэ баар билигин бааллар эбитэ буоллар, баар герой да буолбут буолуохтар. Космический үлэ герой. Дьөгүөрдээн уонна Онон оччотооҕу кэмҥэ ити төрөөн үөскээн туохтара да буолбат. Дьэ билигин саҥа тиэмэҕэ киирэбит. Ити оҕо, оҕо ийэтин туһунан кэпсэтэн бараммыт саҥа тиэмэни суруйуҥ. Уонна бу боппуруостары үчүгэйдик болҕойон көрүҥ. Билигин дьэ ыҥыраах кылааска мин буурдуккун. Бэйэм кэпсээтим. Эттэ. Ити былаан. Билигин була ийээ биэрэбит. Аахпыккыт оригиналын, онон бу вопростарга дьэбээҕит толкуйдаан, кинигэни туһанын, кинигэннэн үлэлэ. Кинигэттэн сатаан үлэлиэххэ наада. Ким кыайан эппиэттиэ суох, сүрүн-сүрүн моменнарын бэлиэтэниҥ, өптө. Вот. Ол кэнниттэн манна ыйыталыахпыт. Холобура, Никита уобараһа сайдыы суолунан диэн суруйуҥ. Никита уобараһа диэн суруйуҥ. Никита уобараһа сайдыы суолунан. Тыылаах кэнниттэн. Никита уобараһа сайдыы суолунан. Уонна мин эһиэхэ бу чэпчэтэннэн хайысха диэн. Көрүҥ бу боппуруостары, бастакы боппуруос. Никитэлээх дьиэлэригэр куруук ил-эйэ баар этэ. Ол аата Никита уобараһа өйө-санаата хайдыытыгар бу сүрүн оскуолалар тураллар. Сүрүн оскуолалар. Эһиги өйгүт-санааҕыт кыра эрдэххиттэн хайдах быһыылаахтык дьиэттэн саҕалааҥҥыт, оскуолаттан саҕалааҥҥыт өйгүт-санааҕыт сыыйа кэҥээн, билиигит үрдээн иһэрин ону толкуйдаан бэйэҕитигэр холооҥҥут Никита даҕаны аа, бу маннык-маннык өйө-санаата хайдарыгар маннык-маннык оскуолалар дьайбыттар эбит диэн кинигэттэн көрөҥҥүт, толкуйдааҥҥыт үөрэтиҥ. Бэлиэтиниҥ. Сүбэлэһиэххитин сөп иккили баар. Маҥнайгыта Никита Никиталаах дьиэлэригэр куруук ил-эйэ баар. Ол аата Никитаҕа тугунан дьайбытый? Эппитинэ урулларай. Иккиһинэн Дарья эмээхсин аттаах кэпсээннэр. Никитаҕа туох сабыдыалы биэрбит? Үсүһүнэн бастакы учуутала, учуутал Уйбаан Кириллэ. Эһи учууталларга тугу биэрэллэр, туохха үөрэтэллэр? Хоноор Москвая Бииктэр Бобуруос уонна да атын Дьөгүөр Сүбэлиир, Эрдэлиин Миитэрэй туох сабыдыалы оҥорбуттара кыра оҕо. Нуучча улуу суруйааччыларын айымньыларын хайдах хайыыр этэй? Никита Лэллээрин гражданскай сэрии сылларыгар туох этэй онно? Өптө, тугунан сылдьыбытай? Этэн биэрэбит, разведчик уонна туох этэй? Никита нэһилиэккэ суруксут уонна учуутал. Өптө, Ритехникум кэнниттэн дойдугар тахсар. Никита устудьуон. Ханна баран үөрэннэ этэй? Москва. Билэҕиттэ, үлэлэ. 10 мүнүүтэни биэр. Убай хаҥа диэн туох? Дьөгүөрдээх туох диирий? Кэргэнин эбэтэр сөдүөччүйэ туох диирий? Туох диэн ыҥырсаллар? Доҕоор, Дьөгүөрдээх, сэрэнэн сырыт диирдии. Ханна барарыгар? Таһаас тиэ барар, Охотскайга барарыгар. Кыччыый, тупаа, сөдүөччүйэ, оҕолоргун көр иһит, этэҥҥэ олоруҥ, үтүө уот, үтүө тыл уот. Итинник эйгэҕэ иитиллибит буолан Микиитэ үтүө киһи буолан үүнэн тахсыбыт. Ити да түмү оҥорон иһин. Сөп. Үчүгэй. Иккис Дарья эмээхсин аттаах кэптээннэр диэн хайда өйдүүр. Татаариннар кэлэ. Ааспыкка ким Дарья эмээхсин буолбута? Сыралаахта. Ото көрбүккүт дии. Куобах тириитин имиттигэ. Остуоруйалаабыта. Кэлэ. Дарья эмээхсин алтан саастаах. Да. Кини хараҕа суох. Хараҕа суох. Эмиинэн эмитинэн дьарыктанар. Да. Кини Микитэни кыра остуоруйа кэпсээн, өс хоһооннору иһитиннэрэн улаатыннарар. Да. Микита Дарья эмээхсинтэн баайдар бардамнарын, кинилэр дьадаҥылар аһыммыттарын билэр. Да. Ол курдук саха өс хоһоонун билэр. Кумахха кутар баайга кутар синньиир. Да. Баай кириэри кумахха ууну кутар кэриэтэ. Сөп. Уонна баай аҕата Барда. барда, дьадаҥы дохсун. Тодоҕото дохсун. Да. Чего? Чүгэ. Онон дьэ туох сабыдыал оҥорбута буолуо диэхини. Микитэлэргэ тугу биллэ билбитэ буолуо диэхини. Норуот тылынан фольклору норуот тылынан уусуран айан. Уу, дьэ элбэх буолла. Үтүө киһи буоларыгар олох улахан сабыдыал оҥор. Сөп, сөбүлэһэр да? Сөбүлэһэр. Үчүгэй. Спасибо, молодец. Учутолуган кирилэр. Ити туоҕай, туох боппуруой, ким этэ? Ким, Майя, тиитиҥ үрүнэ, бэйэҥ хэрэйэҥҥин даҕаны таах куппут. Чэ, кытаат, хастыы А? Туруохпут, туруохпут бүтэн. Ким этэй? Петро. Кимий? Уйбаан Кирилин Да. Майя. Үчүгэй. Онно туга нааката кесте? Да. Туох кини аата? Маҥнайгы учуутал бар диэн. Үчүгэй. Тээ хайда сыаналыына учууталлары? Туохка киэргэтэн этим? Бэйэн ахана. Негителлэрдэрин туох диэн ырыа булбат учууталы. Ол ырыа да ис хоһоонун этии. Ханна баҕара тиийэ учуутал хайда хабырыллар. Эн төрүөххүттэн ааҕар суруйар этиҥ. Ким үөрэппит? Тоҥуллаах ол. Ааҕарга уруйарга үөрэппит, ииппит, такайбыт, көрсүө сэмэй киһи киһи буолан үүнэн тахсар этэ. Иннээн тиийэ иликкин да тиийбитиҥ. Чоло олор учуутал курдук күндү киһи уаҕаны иккис ийэ аҕа буолла учуутал диэн. Ону барта. Ааҕарга уруйарга үөрэтэр, биллиилээх киһи буоларга такайар, көрсүө сэмэй бэрээдэккэ иитэр. Онуттан төһөлөөх алга уруһу биэртэ улуой. Тэрэ нуучча улуу суруйааччыларын сабыдыаллара диэни хайда өйдүүн Яковлев. Никита Лэгдээрэбиһин аата хайдыытыгар. Чааҕа билник буолларгыт оттон биһиги кэпсэппиппит биографиятыгар. А? Кимнээҕи ааҕар этэй? Так. Эдэр ыал ханнык түүн улахан айымньы тылбаастаабыта? Амма Аччыгый. Автобиографическай герой диибит. Ханнык улахан айымньылары тылбаастаабыта ким этиэ ол? Война эми билэҕин тоҕо аһарбаккын? Война эми дөссө Анна ити толук кимиэнэ этэй? Лев Толстой киэнэ. Биһиги билими геройдара диэн кимиэнэ? Лермонтов киэнэ. Лермонтов итилэрити курдук дьахайдаа айымньыны тылбаастаабыт. Онон түмүктэ оҥорор. Бу нууччалыы уһуйааччыларын сабыдыаллар эбит. Амма Аччыгыйа уйа хаҥарбат дьон. Өйө санаата хайдарыгар нуучча уһуйааччылара олус улахан сабыдыаллаах. Миитэ Лэглээрин гражданскай сэрии сылларыгар татаарынан туран олор Миитэ Лэглээрин гражданскай сэрии сылларыгар кыһыл этэрээккэ разведчик уонна переводчик быһыытынан сылдьар. Молодец. Кини элбэх кутталлаах заданиелары ылбыт. Кини бэйэтин гражданскай сэриигэ хорсун, туруга сүрдээх киһи быһыытынан. Кини гражданскай сэрии кэнниттэн өйө-санаатыгар сиппит-хоппут эр киһинэн улаатар. Ити бар. Иван Войнов хамандыыра туох диир? Мин сахалыы саҥарар саҥам дии. Ити кинигэҕэ арылла ити ааҕа иликтэр оҕолор. Бытааннык ааҕар оҕолор бааллар, кистээбэккит дии. Өттө. Онно тиийбэтэхтэрэ бу. Татаринов хайдыылаах оҕо, ону успетан аҕа охсубут. Вот дьити, мин сахалыы саҥам уҥа диим аллараа хаҥааҕын. Өттө. Үрдээх гынабын. Үчүгэй, спасибо Allah. Үтүгэһэ Никита нэһилиэккэ суруксут уонна учуутал. Техникум кэнниттэн Петр Степанова бу саһан олороорунна баарынатын ыйыппат. Кэс бары кытта. Итини хайда өйдүүбүт. Иннибэ улахан маами саһан олорбут. Кэрэ түгэник аҕыйах мүнүүтэ хаалла. Бу манна көрүөххүтүн маарааттар. Чачаа бэйэм этии. Нэһилиэккэ тахсан суруксуттуур уонна культурнай революцияны ыытар. Кулуур культурнай революция диэн мин ылабын. Олоҕу социалистическай уларытан тутууга кэпсээн турар. Кулаак кылаас киһитинэн эйии. Үөрэҕэ суохтар үөрэхтээһин ликвидация безграмотных, маайдаттан сири ылан түҥэтии, хааттыгыттары утары охсуһуу, эһи курдук оҕолор комсомоллар сүүрбэ отут сылларга хаамыы сүрүн үлэлэрэ. Онно активнайдык кыттыбыта. Уонна атын ааҕаары учуутал нэһилиэккэ учууталлыыр сэттэ кылааһы бүтэрбит оҕолор былыр учууталлыыллар үөрэҕэ суох. Киһи үксэ үөрэҕэ суох. Оччолорго учууталлыыр сэттэ кылаастаах. Ити эмиэ сайдыы өттө. Бэрээдэк ол сылдьан Сиилин диэн учууталы кытта мөккүһэрэ уонна куорҕаллыы үлэни ыытарын ол учуутала арыйара эҥин көстөр. Аны бүтүгэһигэр Микитева ханна барарый? Москваҕа барар. Дьэ, көрүйэҥ эрэ маны көстөр дуо? Халтаҕа Сөп. Чэ, уруккутун саҕалаабытынан киирэбит. Эһиги билэргит курдук биһиги саха норуодунай суруйааччыта Николай Гаврильевич Золотарев Якутскай көмүстээх үрүйэ диэн сэһэни бара сылдьабыт. Ону ааҕа сылдьабыт. Кылгатыллыбытын ону барда. Тады билигин тону ыалдьыттардаахпыт. Бэҕэ ыыталларгыт, үөрэтэ ыыталларгыт бааллар. Билиитин көрүүгүтүн бэрэбиэркэлии таарыйа туох да кыбыстыыта суох, туох баарына. Хатылааһыҥҥа маннык боппуруостар биэрэбит. Аныгытынан чэ ааспыт өрдөөҕү тиэмэттэн кытта туохтуйаҕыттан өрдөөҕү диэн буолар Николай Золотарев биографиятыттан саҕалыырга былааннаахпын мин өттө. Оннук ыйыталаһар инибит. Кыратык кэпсэппиппит даҕаны өйдүүргүт буолуо умнубатах буолуохтаах. Николай Золотарев Николай Якутскай олоҕун кэпсээнэ, оҕо сааһа, үөрэҕэ, общественнай үлэтэ. Кылгастык кэпсиэххэ наада. Өйдүүр буоллаххына наҕараадаларын да ахтыахха наада. Иккиһинэн, Николай Якутскай айар үлэтэ, биллиилээх прозаик быһыы. Айар үлэтин саҕаланыыта, Төлкө, көмүстээх уруйа, оҕолорго аналлаах суруйуулара тугу билэргитинэн. Уонна үһүс боппуруос суруйар талаанын бэлиэ уратылара диэн. Итинник үс боппуруоһу үс оҕоттон ыйытар былааннаах. Сөбүлэһэҕит да? Хайдаан ахтарыҥаат? Үчүгэй, куруу үчүгэй биппиһи. Ону барта. Сөп чэ. Бастакы боппуруоһу Николай Золотарев, Гаврилия Золотарев хайа дойду ыччатай, хайдах төрөөн үөскээн иитиллэн норуодунай суруйааччы буолан үүнэн тахсыбытай эргин кэпсиир Павлова. Дьэ бу үрдүк кылааска таҕыстахпытына олох уотун тиийиибит көстүбэт. Икки кылааска дьэ түһэн биэрбэтилэр эбит. Хаҥын туох да мааны кэрэ, аны эһиги. Ким ыйытабын да? Бу ким эрэ билэр буолла үчүгэй. Это Дима кэпсээнэ, Васильев Дима. Улаханнык хаҥара сатыахха наада. Золотарев Николай Якутскай 398 сыллаахха Үөһээ Бүлүүгэ Хампалаахха Дьэдьэҥи кэргэннэрэ Уон сааһыгар 15 сааһыгар үөрэнэ киирбитэ. Ол үөрэнэ үс сылыгар гражданскай сэриигэ хаалбыта. Онно кинини Бүлүүгэ комсомольскай Чон диэн этэрээккэ Тугу ити чон диэн кылгатыллыы? Сөп, сөп, сөп. О, час особого назначения. Тугуй ола? Кимнээхтэн тэриллибит? Этэрэ. Сөпкө даҕаҥтааччын. Бүлүү куораты Асаатылааһыҥҥа? Ол аата биир тылынан туох диэбитий? Гражданскай сэриигэ активнай кыттыыны ылбыта диэбит. Сөп дэ. Сүүрбэ сыллаахха Бүлүү орто оскуолатын бүтэрбитэ. Так. Үчүгэй. Оттон Владивостокка училище Так. Ханна училище? Военное училище. Военное училище. Ону хайда бүтэрбитэ? Туйгуну кыһыл дипломна диэн баар. Э, киирэн университеты туйгуну бүтэрдэххинэ эмиэ кыһыл диплом диир. Туйгуат. Өссө Түгүнү бүтэрэн баран Молдавияҕа, Украинаҕа пограничнай заставаҕа аҕыс сыл сулууспалаабыта. Так. Армияҕа өлөн Медицинскэй Константин Курбскайатынан академияны бүтэрбитэ. Так. Оттон ол бүтэрэн баран өр сылларга үлэлээбитэ. Дойдуга хаһан кэлбитэ? Сыллаахха дойдутугар кэлэр. Ол кэлэн баран суруйар үлэтинэн Суруйар үлэнэн дьарыктаммыта. Общественнай үлэтин таһаама главнайдарын аахпытылар. Итинник икки момент ахтыахха. Суруйааччылар союзтарын тэрийбитэ. Оо, икки тугул талыллар. Үчүгэй үлэтин иһин хас-хас талыллар. Икки тугул талыллар. Сөпкө бэлиэтиигин. Өссө хан, а? Полярная звезда уонна Хотугу сулуска журналларга редактордаабыта. Билигин аата туох диэн? Ити ханнык диэн? Оо, чоппон. Туох билэр? Молодец. Өссө туота этэтээхпин бэйэ. Түмүктэ. Билигин Молдавия олорор. Так, Молдавия олорор. Улахан наҕараадалардаах, өссө туох званиены биэрбиттэрэ хааммыта. Саха. Тугу сиэни туран этэ? Норуодунай суруйааччыта диэн. Саха атын норуодунай суруйааччыта. Олох. Почетинов директорынан үлэлии депутат пропаганда агитации агитационная пропаганда отдела обкомун үлэлээбитэ. Сөп үчүгэй. Олору туох эбэтээххитий? Дьаамҥа кылааска барбыт буолуохтааххыт, өлүү кыайда өлбөт. Ол кэнниттэн үтүө кэпсээнин кыттан 2004 сыллаахха Төлкө диэн трилогия роман суруйбута. Кини туһунан кэҥэтэ ол кэпсээн хас кинигэттэн туруору трилогия дии. Бастакы кинигэтэ «Хараҥа түүл». Темата революция иннинээҕи феодальнай патриархальнай олох. Онтон күн тахсыыта. Халлаан сырдыыта күн Маҥнайгыта хараҥа түүн, иккиһэ халлаан сырдыыта, үсүһэ күн тахсыыта. Онтон иккис улахан кинигэ көмүстээх үрүө. Аны темата промышленность, онтон алмааһын хостоон, Көмүһүн. Көмүһүн хостооһун. Бу кинигэ Золотой фонд Советской Советской России литературы. Советская литература диэн, баҕар Советская Россия диэн кэлин көрбүтэ буолуо. Золотой фонд советской литературы диэн музейга бастыҥ суруйааччылар айымньыларын кытта Москубаҕа ыытар. Кини туһунан мин ийэ эппэтэҕим ким мин табаарыһым билигин үлэлиирэ дуо биограф олох саха энциклопедията диир киһилэрэ өссө Гипностаан мин Василий Лукич Серкин диэн специально пропустаах алмазнай фондаҕа мин ыйда ол кэпсээн турар. Под стекло көмүс букваннан суруллубут бастыҥ айымньылар рыгыттан тэҥҥэ Золотой ручей Николай Якутсков. Сөп чэ, үчүгэй. Кинилэртэн Саха СССР Конкурс биллэрэр. Өссө ханнык айымньыларын билэттиигиний? Так. Аттыгар диэн. Алмааһы. Ити айымньыларынан тугу теманы киллэрдэ саха литературата? Аан бастаан киллэрэр. Кэнники романнарыттан биирин билэн Сөп, сир диэн романна өссө төлкө халгыыта олох кэлиҥҥи билиҥҥи олоххо дылы сэбиэскэй олоххо дылы сэмэнчиги халҕаан оо илин уонна арҕаа итиитик үчүгэй билиэххэ наада вот өссө ити улахан прозаическай айымньыларын таһыттынан тугунан дьарыктанар оҕолорго да остуоруйалары уһуйар оҕолорго анаан айымньылары уһуйталыыр өссө туох этиттээхин айыллытыа сибээһи хайдаа хахайрын дьону сэргэтин Молдавия олорор хайдах дии Лохо сайын аайы дойдутугар кэлэр суруйар кыым хаһыакканын кыым хаһыат баарын саҕана кыым хаһыакка статьялара тахсар этэ саха иһигэр иҥин куруук сырдата сибээһин тута олорор диэн өккөтө Дьэ Николай Якутскай мин наһаа таптыыр суруйааччы диэн иһэ этэн турабын. Эһиги даҕаны орохтор Бүлүү көмүстээх диэн аахпыппыт диэбиккит. Төлкөнү да ааҕыахха наада, сорох оҕолор ааҕан илиэтигит. Дьэ туох эрэ дьикти уратылардаах, атын суруйааччылартан, саха суруйааччылартан. Тугу эһиги бэлиэтээн этиэтигитий? Туох уратылардааҕый атын суруйааччылартан? Кино айымньылар, ити төлкө да буоллун, көмүстээх үрүйэ да буоллун, онтон даҕаны атын айымньылар. Хотуопсай. Николай Якутскай норуот тылынан уус-уран айымньытын folklорунан чочуллар. Анышы, маҥнайгытына. Онуйан тугунан да хастыыр. Кини эбэҥкилэр тылалахтарын чочуллар. Ол иһин даҕаны ханнык айымньы уһуйбутуй, билэр буолар. Көмүстээх уруйа. Дьэ хайда квартиратыгар олорон суруйара буолуо? Баран чинчэн Так. Аны туттан сылдьан ыйыталар. Так. Өссө эбэтэр төлкөнү уруйарыгар ханна сылдьыбыта буолуой? Так, Бодойбоҕо өссө Үчүгэйкээн Маайа кыыспыт Маайа хайа дойду этэй? Данил хайа дойдуну? Соседка. А? Ким хатаһыа? Туран эттиэхтии хата. Орто Бүлүү ким этэй? Кыбы куоттан тахсар фамилията. Каратаев нууччалыы эттэххэ Каратаев. Хахалы Харатаайа кулуба тугай? Кыыһа. Ол туһунан туох баар этэй? Үһүйээн, үһүйээн, кэпсээн, ону тутан ыллаҕай. Отто Бүлүүгэ сылдьар кырдьаҕастартаах. Бэйэҥ этэ тураан муһатта. Саха норуотунай тылынан уусураннаан үчүгэй билэр этэ дии. Өттө. Ити курдук үһүйээннэри остуоруйалары да буоллун, номохтору куруук кыыска түһэрдэххэ хомуйар. Онтутун айымньытыгар дьэ туһана. Сөп, санаа буоллары. Өссө Оо, дьону накаастаары. Туох диэхиҥҥин ону? Бэйэҥ өйдөөҥҥүн эн ити тэтэрээкиттэн араҕас. Тэһийдэ. Тэһийдэтээри киһи бэлиэтэнэр. Эрэ. Иккис уратыта историяны билэр. Оннук буолар. Ол историяны хантан билэр ити миэстэтигэр иһин сылдьан үөрэтэр өссө Туохха киирэн үлэлиирэ буолуой? Ким этиэй? Хатаан улаханнык О, эн эмиэ дьэ университекка киирэн үөрэнэ, ахтыбаттан арахсаайаҕын, библиотекаттан арахсаайаҕын. Бу түүлээх холбуйаччыга улаханнык кэҥиэ. Өйдөөх киһи буолуо. Ону учуонай буолаллар. Онон Николай Якутскай тугу үөрэт, хасыһан үөрэтэр эбитий? Архыыбы. Архыыпка туох кистэнэ сытарый? Норуот туга? Историята. Норуот историята. Олоҕо-дьаһаҕа, өйө-санаата, үлэтэ-хамнаһа, дьарыга туох баар үтүөрэй? Ол эрэ буолуо. Туох баар историческай событиеҕа духовой. Дьон үчүгэйдик билэр. Өссө үсүһэ Тэнитэр. Бэрт кыраттан саҕалаан аҕайыырый. Дьону сатаастар холобура ханнык айанньыты. Кини үчүгэйдик этиэххэ наада. Отон Маайаны этэ борускуойдук өйдөөрө. Маайалаах Сүөдөртөн таптаһаллар. Эдэр, эдэр таптал диэн оһуобай буолуо. Ону бачча таптаһаллар. Биирдэрэ буоллаҕына Орто Бүлүү Харатаайап кыыһа, биирдэрэ буоллаҕына Нам. Бу биһи землякпыт Сүөдэр, сылгыһыт Сүөдэр, ким Дьаакыбылап кулуба хамначчыта. Бадьа хайдах ыраах сиргэ таптал диэн дьонно маҕаниитты тарда. Холбооллор. Ол кинилэр дьылҕаларын туһунан дии. Ону барда. Тоҕонон бүтэ аҕалыа буолла. Таптастылар, кэргэннии буоллулар, оҕолуу төрөттүлэр, сөпүтэрээм диэн сөп этэ. Дьэ, бэрт кыраттан уоллаах кыыс тапталларыттан эн эттиҥ дии, сүрүйэритэн этэн, ырааҕынан эҥсэн суруйар. Ханна тиийбитэ? Кэбэтиэй, эппитиҥ дии баарыы. Ханна тиийбитэй? Саха сирин соҕуруу өттүгэр, Енисей соҕуруу өттүгэр ханнык Бодойбоҕо тиийэр. Бодойбоҕо кыһыл көмүс хостоонугар тиэрдэр. Геройдары Орто Бүлүүттэн онно тиийэр. Уу билигин даҕаны самолет баарыгар тиийэргэ ыарахан. Ону буолта. Былыр ити дьахайдаах ыарахан кэмҥэ дьахайдар тиийдилэр. Онно тириэрдэр. Өссө илин уонна арҕаа диэҥҥэ хайдьаҕа үөрэтэр. Уонна ол Бодойбоҕо өссө били историяҕа киирбит туох этэй? Рабочайдары көмүс хостооччулары ытыалаабыттара диэн тааҕар расстрел диэн историяҕа бараргыт буолуо. Өттө. Оо, онно то хайдах сытыйбыт сыттаах этинэн аһаталларын 14 чаас устата үлэтэллэрин ону утары этэн тураллар буолар. Ону Мииринэй түмсүү площадкын ыҥырбыттарын ытыалаан көрсүбүттэр. Оо, ону кытта хоруйар. Өссө мин эйиэхэ кэтээн быһыылаата. Тугуй, арҕаа сибииртэн ураа уола Сахайдыттан арҕаа өттүгэр сытар арҕаа сибиир уонна илин илин сибиир, арҕаа сибиир Намтала уонна илин сибиир Орто Сибиир платформатын сирин аннынааҕы кистэлэҥин учуонайдар мөккүөрдэрэ баар этэ. Ол ону кытта таарыйар. Өссө илин уонна арҕаа диэҥҥэ иннэтэ Парижынан, Петербургунан эргитэ. Ити ону эһиги билбэххит уолааҕа илик буоллаххыт. Эбэтэр иннэ биһи дакаастыахпытын наада уратытын өртө, иҥнээхтик. Ону ити хаһан даҕаны тэтээххэ билэтэмигитин кыратык көрөн бараҥҥыт бэйэҕит эт мэйиигитинэн толкуйдааҥҥыт итиирдик быһааран биэрэр буолуҥ. Өссө туох эмэ сирдээххин Уохта. Бэйэтэ олорор бэйэтин илин арҕаа диэҥҥэ кэти бэйэтэ илин Владивосток куоракка үөрэммитэ байыаннай училищены бүтэртэ. Арҕаа буолуо Молдавия уонна Украинаҕа сылдьар бэйэтэ эмиэ автогреческай иҥин талааннардаах иҥин түгэннэрдээх этиннэ. Олоҕу киэҥник иҥсэн өйдүүр билэр өйдөөх өйдөөх суруйааччы. Онон Николай Якутскай айымньыта үгүс элбэх киэр далааһыннаах диэн эһи өйдөбүл хаалык тустаах. Киэбирдим. Өттө. Сыана туруорсуубун. Васильев Дима эбиэһи туруорабын. Хотуопсек түөрт. Тимофеева биэс. Атын туома ыйытыы баар да? Хатылааһыҥҥа. Өйдөнөр баар да? Өйдөнөр. Көмүстээх үйэни кэпсээтилэр. Онон көмүстээх үйэ туһунан биһи ааспыт уруокка кэпсэтиспиппитин билэр буолуохтаахпыт, ааспыт уруокка эмиэ ыйыппытын. Дьэ биир боппуруостаахпыт. Все-таки манна бу регистрбытыгар иһитиннэриэҕин биир проблемнай боппуруоһу биэрэбин. Эбэҥки мин бэйэм этэбин сөдьүк оҕонньору тайҕа учуонайа диир. Тоҕо инньэ диирбин эһиргиир буолуохтаах. Тоҕо диэтэххэ, туох баар тайҕа кыылын суолун-ииһин, майгытын-сигилитин, маһын-отун туох баар диэтин үөрэтэн билбит. Даже икки хонуктаахха ааспыт кыыл суола ханна билигин тохтоон турарын кытта билэр. Бу тииҥ аһыы баран иһэрин, ол иһин ыраах-ыраах ойуолуурун, хардыыта киэҥин, бу тииҥ тотон, иһэ ыадастан нэһиилэ хаарга соһуллан, чаастатык ойуолаан иһэрин Уйбаанчаҕа кэпсиир. Туох баар үтүөтүн такайан бэйэтин уотун уопутун биэрэр. Оннук бултуу сылдьаарыннан тибилэ ааппыппыт курдук кыһыл көмүһү булар. Ону булар. Уйбаанча кыһыл көмүһү булар уонна аҕалан Төлүө оҕонньорго көрдөрөр. Ону туох диэки этэй уонна тоҕо инньэ диэбитэ? Ким быһаарыа? Алена? Толкуйдаан артистар Оо, үөрэн көтөр. Уйбаанча хайыахтаах этэ? Так, тоҕо байарыйо? Кини көмүстэн байаллар үһү диэн дьоннор этэллэрин истибит. Өссө оннооҕор үчүгэй туора баар. Это буган биир кылааһы олору билэр ини. Нэмэк кинээс кыыһын кэргэн Нэмэк кинээс кыыһын кэргэн тыллахтаа. Сөп дуо? Нэмэк кинээскэ кэпсэтэ тиийбит эти кыыһы. Чуйкаан маҕай кыыс прямо сибэкки курдук имэ тэтэрэн, мах-маҕан, өптөөх. Дьэ, ону тиийэн кэпсэппитигэр Нэмэк кинээс туох диэт этэй? Дьэ, өссө мин кыыспын кэпсэппит буол. Биир тылынан эттэххэ чоттаах. Ыт курдук үүрээн түспүтэ. Ол тахсаатылда кыыһа туох диэбитэй Уйбаанча? О, чэ ол иһин байаары. Кыһыл көмүһү булан баран хайыырый? Уу, кыһыл көмүс. Ура, биир тылбытынан. Биир тылбытынан туох диэбит? Мощнай. Сөп, чэ. Я инньэ диэн баран дьоҕо кыһыл көмүһү булан күлүгэр иннинэ киэһэ кэлэн Сөдьү оҕонньор көрдөрөр. Онно туох диэт этэ? Бу биһи эбэҥкилэр баайбыт буолбата. Бу маны дьоҥҥо көрдөрдөххүнэ, биһиги нууччалар кэлэннэр Биһи сүрүн баайбыт? Буол диир, кыыллар диир, таба иитиитэ диир, таба аһылыга үүнүө буола диир, мас уота алдьаннаҕына, сир уота алдьаннаҕына диир. Дьэ ити этиитин эдэр сөп тусуйар урукку политиканан билиҥҥи политика. Туох дииллэрий билигин? Таһаарыахха дииллэр. Ол Кураанах үрэхтэн силиктээх илин үрэҕиттэн буллуга кыһыл көмүс оннугар билигин ханнык куорат турар? Алдан куорат турар. Дьэ, мин онно иккитэ сылдьыбытым, ол туһунан ийэ этэн турабыт. Сирэ уота хайда буолта буолуо дии саныыгын итэ? Биир дьоно сылдьыбата. Аа? Улахан куорат дуо? Барытын хаһаннар хайа курдук оҥорбуттар диye. Оруобуна ол аата сөдүгэ тиийдэ уот харахха, уот харахха. Оттон кыһыл көмүһү алмааһы онтон даҕа хорҕолдьуну иҥини туох да сахалыылар буолбутуллар. Депутатскайга хорҕолдьу, Алдана кыһыл көмүс уйата, Миирнэйгэ алмаас уйата, аа сирдэр, көстөлөр. Ону хайдаҕа сөдүө оҕонньор тоҕо инньэ диир, куһаҕан киһи тыына диир. Куһаҕаҥҥа көстөр, дьиэкээн буолуо. Сөпкө этэр да сыыһа этэр. Сөпкө этэр. Сөпкө өйдүүр. Билигин туох диэн боппуруос турарый? Маҥнайы нүөмэрдээх өссө. Экологияны харыстаа. Айылҕаны диэххэ. Экология да экология биһи. Сөп чэ буолла экология. Айылҕаны харыстаа. Тоҕо биһи туохпутуй? Айылҕа айылҕа оҕолорунан. Айылҕаттан ыкса сибээстээх. Кээн практически бэйэҥ тахсар, отоннуҥ иһин тахсарыҥ буолуо. Хатырыҥ тулата хайаата. Алаастар хайаатылар дииллэр. Оны сыралаас тыалаары буолла, бэрт булуо аҕата буччу диэн. Алаастар иһин хайаатылар, те практически этэ. Хайыылларый? Эн эбэтэр гааһынан оттунан олороор, ийэ. Сылаас баҕай. Ол түмүгэр туох буолта буолуо диэхин. Оо, үрэхтэр эрэ буолбакка, күөллэр иһин барыта хойуоран эрэр. Үүнэн туран мас оттон иһи уруогу бараргыт плодология да ботаника иһин даҕаны вот үүнээйи тугу таһаарар ыраас салгыны таһаарар кислороду вот бэйэтигэр куһаҕаны буоллаҕына бэйэтигэр иҥэринэр өттө уонна ойууру кэттэххэ сир хатаан аалар ол иһин күнтэн күн аайы биһи булпут хайаан иһэр этэ булчут киһи турар этэ боруулааҕын туһунан кэпсээ бэйэм угу тыынын соҥгун буолар сыала этэ хотон бу кыыһы тохтотуохха Булпут хайаан бу үөскээбэт Андатар тоҕо аҕыйаата диэхэ Оо, чиитэ буолла. Ону баатта, кыһын кыстыыр, полтора метра, 2 метрэ тоҥон аалар күөл мууһа. Андаатар хайыырый? Уута уох, көлө аҥар. Ол иһин андаатарбыт туох буолла? Күөл тоҕо хойуурарый? Тулатынаҕа маһы кэрдээн биэрэр. Син биирити кэриэтэ, ол сөдүө оҕонньор этэрэ миэхэ. Алдан куорат били урут биир даҕаны киһи булчуттар дэҥ кэриэтэ охсуллан ааһа сирдэригэр билигин куораппыт. Булт кэлиэхтээх туох да. Хаан угуох харах эппит куорат. Ол гынан дьыһа хостуохтаахпыт, ол гынан хайыахтаахпытый? Чөлүгэр, чөлүгэр түһэриэхтээх. Уот ити, ити хаамыйса. Чугас, олору. Сөпкө өйдүүбүт. Иэстээх диэки туруорабыт. Кэрэ хаалгыы ааҕыахайын ханна киирдибит этэ. Дьэ билигин ааҕарбытын иһин көрдөрүөх. Эпсиэт куһаҕана суох. Ким туох эмэ тастымаха аабыт баар да ол. Атылааһыҥҥа. Дьэ биһи Уйбаанча хайааты тойоҕоло. Апаарын атыыһыкка көмүһүн атыылаан кэбиһэр. Атыылаан иһэн баран төннөр төннөрүгэр көнөтүк кэллэтэ дуу? Суолун аҕыс сыыппара курдук буккуйа өттө. Тоҕо? Кэннибиттэн Көмүһү көрдүү суоллаан апаарына атыһы дьоннору ыытыа дии. Онно тиийбит баатта. Уонна кими кэргэн ылла этэ? Арапааһы. Кэрэ халгыы ааҕабыт. Ким ааҕан иһитинэ? Дьэ, омуоһуба аахтарыа. Тоокулян. Үчүгэйдэ аарытын бар. Чэрэ, такыахпытына туох баарына кыбыстыма. Бэһис бааһына элбэх баайдар сэриилээн кыайан Советскай былааһы охсууга Якутскайтан, Өлүөхүмэттэн, Амматтан оттоммут баай сэриитин тобоҕо сүгэ обуга ойо ыстанан ыраах тэйэн түһэрин курдук учур хайаларынан быһыта охсон Амур өрүс диэки кэлэн ааһытыллара. Ол ааһар дьонтон сорохторо быстан арахсан өлөн сытар баайдар уолаттарын холбоон кыргыы Бэрдээҥҥэ Бэрдээҥҥэ сааны хомуйан сааны хомуйан туспа этэрээт диэн ааттанан үйэ-саас тухары сэриитэ охсуһуута суох олорбут диэн ааттанан үйэ-саас тухары сэриитэ охсуһуута суох олорбут эбээн олоҕун даҕаны кэнникинэн айгыраппыттара аймаабыттара. Гражданскай сэрии буолбут. Бу уот буурҕа сэрии дьылларыгар Илиҥҥи Байҕал Илиҥҥи Байҕал диэн ити Чуумпа акыйаана. Тихий акыйаан. арыытыгар олохтоох Япония омук баайдара Азия илин араарын быһа тарыйан ылаллара бэрт элбэх дьону сэриини ыыппыттара. Японияҕа сэриилэрэ Япония сэриилэрэ Япония сэриилэрэ Владивосток куорат киһи Бристол динамит күүһүнэн дэлбэритэ тэптэрэн баран куораты тула хара бу бухатыырдар курдук орооһон турар хайалар үрдүлэригэр кытары киирэн эрэр күн ойууламмыт былааттарын аспыттара. Сааскы халлаан уута Амур өрүс кытыыларынааҕы үрэхтэри, хотоол сирдэри, үрүйэлэри толорорун курдук Япония сэриилэрэ Амур өрүһүн өрө Дальнай Востоктааҕы Дальнай Востоктааҕы тимир суолу тимир суолу батыһан ссылкаҕа тиийэ тахсыбыттара. Кытай сирин Маньчжурияны барытын сабардаан Микадо ыраахтааҕы бас билэр сирэ диэн ааттаабыттара. Үгүс дьон хаанын тохпуттара, эрэйи-муҥу элбэппиттэрэ, хара батталы хаҥаабыттара. Хаҥаппыттара. Ол аата Япониялар Россия эбэтэр Советскай былаас, Советскай Союз Японада илин өттүн бэйэлэрин бас билиилэрин ылыахтарын дьэ баҕарбыттар. Сонтун историяттан бэркэ билэр буолбата. Осипова халга Благовещенскай куоракка олохтоох Апарина сирин Океанскай Октябрьскай куорпустан баайын күрэтэн Амур өрүһүн туораан Аян диэки Маньчжурия куоратыгар оргуйбута. Кини саныыра большевиктар өр үйэтэ суох буолуохтара, сотору кыайыахтара, кыайтарыахтара диэн. кыайтарыахтара, онон бэйэм олохтоох сирбэр Благовещенскай куоракка урукку баайдар дьиэйэн күннүгэр төннүөм уонна оттон көмүһү хостоон уруккубунааҕар уонунан охсуу байыам диэн. Ол олордоҕуна Сахалин куоракка япон этэрээтэ киирдэ. Бу этэрээтэ капитан Камамура баһылыыр салайар этэ. Кини Сахалиҥҥа комендатураны олохтообута үһүс күнэ буолбутугар Апарин атыыһыты ыҥыртаран ылбыта. Апарин бэркэ куттана-куттана кыһылы кыһыл төгүрүк күннээх маҥан өрбөх былаахтаах дьиэ айаҕар кэлбитэ. Кини иннигэр аан аһыллык биэрбитэ. Икки япон саллаата киирэн үһү диэбиттии, аан икки өттүгэр төбөлөрүн хоҥкутан саҥата суох турбуттара. Кини көрүдүөр устун илин диэки баран испитэ. Кинини ааннар кырааскалаах халҕаттара нэлэччи аһыллан сирдииллэрэ. Биир хоско киирбитэ хас да ордьулаах хара бараан орто саастаах тимир курдук бөҕө эттээх кыра уҥуохтаах офицер ойон турбута. Кини уҥа илиитин устардыы сүрэҕи тутан баран, Амикан дии-дии төбөтүн тоҥхоҥ Ити дорооболоһор тыллара. «Я не понимаю, напарник, нууччалыы эппитэ, ити биһиги дорооболоһор майгыбыт» диэбитэ Камамура. Тойон Апарин олор, миигин бырастыы гын, сэриигэ сылдьар киһи бокуойа суох буоламмын эйигин кырдьаҕас киһини хаамтарбыппар. Кини бэрт кыра кэпсэтэрдээхпит, ыалдьытыҥ быатын нормальнай аһаа диэн баран ойоҕос хос аанын тэлэччи аһан, Аппаарын атыыһыт офицер ыҥыран киллэрбитэ. Кинилэр эргэ хоско киирэн аһыы олорон кэпсэтиилэрин салҕаан барбыттара. Эн үйэҥ тухары тугу көмүһүнэн дьарыктанар сураххын биһиги ыраахтааҕыбыт күн таҥара сиэнэ ыраах Микадо Микадо билэр диэбитэ Камамура. Чахчы ол эрээри мин кыра киһи эһиги ыраахтааҕытыгар хайдах билбитим эбитэ буолла. Киниэхэ мантан Мантан диэ. Мантан мин хаста да илин куораккытыгар олохсуйан үлэлии сылдьыбытым. Акаары атыыһыт Камамура сирэйин-хараҕын сирийэ көрбүтэ. Онно өйдөөбүтэ бу курдук сололоох япон офицера киниэхэ ас астааччы буолан олоро сылдьыбыт Китай киһитигэр туохха олус Туох да олус маарынныыр этэ. маарынныыр этэ. Кини хаста да Бан Ли диэн ааттыырын гынан баран илиитин тардынан хаалбыта. Бан Ли Китай этэ, онтон бу Япон көннөрү киһи атыылыыта буолара диэн. Батаһы алгыа Мин эйиэхэ ас астыыр этибин, аһатар этим, суох, мин билбэппин эн миэхэ ас астаабаккын, арай 2 сыл кэриҥэ били Китай киһитэ Ван Мин диэн истэҕинэ офицер Ли диэн ситэрэн биэрбитэ, ол Китай мин, мин кубулунан Китай киһитэ буола сылдьыбыппын, хайдах хайдаҕый, Аппаарын атыыһыт билигин да итини барытын кыайан быһаарбатаҕа. Маннык элбэх орденнаах, үрдүк сололоох японскай офицер Китай киһитэ Ван Минли буолуон адьас түктэри курдуга. Эйиэхэ үлэлээбиппин мин сырдык ыраахтааҕым күн сиэнэ Микадо умнубатаҕа, миигин бу орденынан наҕараадалаабыта диэн баран офицер түөһүн ортотугар сылдьар биир ордены ыйбыта. Бу Япония империятын үрдүнэн бастыҥ орден, манна биһигини төрүттээбит күн таҥара күлүгэ ойуулана сылдьар аата эн өйдүөҥ суоҕа. Хайдах, туохха диэн Аппаарын атыыһыт түҥ-таҥ ыйыппыта. Зея кыһыл көмүһүн туһунан күн таҥара сиэнигэр сырдык Микадаҕа биллэрбитим иһин биһиги империябыт көмүс баайа суох, биһиги күүспүт онон көмүстэн бэрт улахан тутаахтаах. Билигин Азия сирин илин өттүн биһиги бас билиэхпит. Япония сэриигэ үктэммит сириттэн халбарыйбат киниэхэ кэхтибэт үрдүк таҥараттан сокуоннаах, онон мин сырдык ыраахтааҕым Зея кыһыл көмүһүн олохтоох киһини кытта холбоһон компания тэрийэн үлэлэтэргэ диэн миэхэ эппитэ. Эн онно аккаастаммат инигин. Акаарын атыыһыт кэпсэтэ олорон киһититтэн хараҕын халбарытан атын сир диэки көрбүтэ, кини өр соҕус кыһыл көмүс биһилэхтээх тарбахтарын мускуйбута. Камамура Апаайан атыыһыт туохтан эрэ санаарҕаабытын көрөн, тойон атыыһыт туохтан санаарҕаатыҥ диэн ыйыппыта. Апаарын кини тылын истибэтэх курдук саҥата суох олорбута. Арай ити ыйытыы кэнниттэн сэлиэччигин сиэбин курдуу түспүт чаһытын, кыһыл көмүс соппуоскатын, сүһүөхтэрин биир-биир туппахтаан көрбүтэ. Бу олорон Апаарын атыыһыт төбөтүгэр бэрт элбэх санаа кииртэлээбитэ. Ол күн-дьыл уларыйан да буолар эбит. 1904 сыллааҕы ахсынньыга Япония азиаттар сэриилэрэ Россия үрдүнэн күн ыраахтааҕытын Порт Артурдааҕы кириэппэһигэр биллэрбэккэ уоран саба түһэн үгүс хараастары түһэртиирбиттэрэ. Онно Россия Тихэй океаннааҕы морской флотун бастыҥ крейсерэ Цесаревич тимирбитэ. Оттон кини Аппаарын ол сэрииттэн бэрт элбэхтик байбыта. Билигин эмиэ сэрии, ол гынан баран кини байыахтааҕар буолуох хата бэйэтэ бас билэр диэбиттэн тааппытыттан күрээн Китай сиригэр кэлэн олорор. Уруккута киниэхэ ас астааччы Китай киһитэ билигин японскай офицер Камамура буолан таҕыста. Ол айбыт айыы тойон таҥара бу түүл дуу, илэ дуу, Россия өллө дуу, тыыннаах дуу, ама нуучча сирин Япония баһылыа дуо? Суох, Россия хаһан да өлүө суоҕа, Россия билигин улаханнык ыалдьар, ол ыарыыны большевиктар үөскэттилэр. Оттон большевиктар диэн кимнээхтэрий, эмиэ нууччалар, ол эрээри кинилэр үлэһиттэр, кулуттар, хамначчыттар. Суох, Россия эбэтэр өллө, эбэтэр өлөн эрэр. Оо, айыы тойон таҥара, күүстээх санаата аҕал, Япония ыраахтааҕыта Зея кыһыл көмүһүн үйэтигэр олохтоох киһини кытта холбоһон компания тэрийээри гынар эбит. Оттон большевиктар Россияны баһылаатахтарына туох буолуой? Россия оччоҕо өлүө, кинини өлөр ыарыыттан быыһыырга, луохтуурга булуохха наада. Оттон ол луохтуурбут кимий? Япония ыраахтааҕытын сэриитэ. Онон ким Россия тыыннаах хаалыан баҕарааччы бу луохтууру ыҥырарга көмөлөһүөх тустаах. Луохтуур диэн быраас салгыы Сеня Итинник канаала Аҕалыт Аппарын аты өлөн саба суруйбуттара, кини Россияны большевиктартан быыһыыр иннигэр баар-суох кистэлэҥин бүтүннүү аһан биэрэргэ сананан Япон офицерыгар эппитэ: «Дьиэгэ көмүөл дьадаҥы киһи эрэйин кыайан боруостаабат, ол кэриэтэ ким да тыыппатах, кутулла сылдьар элбэх көмүстээх сири ыйан биэриэҕим. Японнар төһө да төһө олохсуйан кэлбиттэрин билиэххэ диэн кини ыга санаабыта. Оо, оннук баай көмүстээх сир баар буоллаҕына чэ, кэпсээ истэбин диэн баран Камамура хара саппыйаан таастаах киниискэни ылан сурунаакка бэлэмнэммитэ. Аппарын аттыгар бэйэтин кытта куруутун илдьэ сылдьар кыһыл саппыйаан таастаах Алдан көмүһүн туһунан суруммут кинигэтин ылан көрөн олорон Алдан диэн өрүс баар диэбитэ, истибитим хоту Лена өрүскэ түһэ салаа диэбитэ Камамура киниискэтигэр суруйбутунан. Ол өрүс Тэрилдээ диэн үрэхтээх, Тэрилдээ билбэтим, сүрэх үрэҕим. Тэрилдээгэ Холбоо орто салаа диэн үрүйэ баар, сөп суруннум. Ол үрүйэххэ салааларын аайы кыһыл көмүс кутулла сытар. Камамура өр соҕус тугу эрэ саныы-саныы кинигэтигэр суруммута. Суруйан бүтэн баран Аппаарын аттыгар сирэйин супту кутулаан олорон, эн миигин итэҕэйиминэ ыытар дии санаама, итини барытын хантан билэҕин? Бэл өрдөөҕүтэ биир тоҥус уола миэхэ кэпсээбитэ, кини аата Иван Осипов диэн этэ, кини Сутурга ааттаах тоҥус миэхэ 40 кэриҥэ көмүһү атыылаабыта, иккиһин өссө элбэх көмүһү булан киллэриэ буолбута уонна онтон ыла букатын көстө илик, баҕар өлбүтэ буолуо. Соҕотох тоҥуһа Иван Осипов дьиэтин дуу, Камамура бэрэсидьиэнтин биллэрбэтэн ыйыппыта. Да Осипов дьиэтин 912 сыллаах Арай мин онно үс киһини кытта көмүс дьиэтигэр сылдьыбытым, кини ол Иван тоҥору көрөн буолбатахтар этэ, бэйэлэр ити ааттаммыт үйэттэн уонча муунта кыһыл көмүһү булан киллэрбиттэрэ. Кинилэр ол төрүттэн аҕыйах хонук иһигэр булбут этилэр. Сөп итэҕэйэрим миэхэ тоҥустар тылларын билэр биир киһитэҕэ мин күн таҥара сиэнэ ыраас мин көрдөттөн эрэллээх киһини булан ыытара көрдөйүө. Сөп, чэ бу чаас бүттэ, билигин кыратык ыйыталаһыы үйэҕэ эрэ. Ити аата туох түмүккэ кэлэбитий оҕолор? Японскай империалистар урут даҕаны билигин даҕаны саха сирин хайыахтарын баҕараллар эбитий? Саныылар этэ. Дьэ бу сэһэнтэн ити быһа тардыыттан туох түмүккэ кэлиэххэ сөбүй? Японскай империалистар саха сирин баҕаланнар Японияттан төһө элбэх сир хостонорунан билээн да, иттаан да, биирдэ эмэ кэпсэтэллэрин иҥин суруйалларын иһин. Олор билбэххин тугу даҕаны. Ким билэрий? Ол олоро түһэрэ. Бу маннык мин этэбин эһиэ. Японияттан дьиҥинэн үчүгэй аҕай сиртэн хостонор баар суох. Тимир да суох, ньиэп да суох. Вот, ыга кыһыл көмүскэлиир. Ол иһин ити былыр-былыргаттан бу Саха сирин эбэтэр Советскай Союз илин өттүн, Россия илин өттүн баһылыа сатаабыт. Историяттан билэр ини, били Порт Артурдааҥҥын алдьархайдаах сэриини, билэр буолуохтааххын. Вот. Онон буоллаҕына дьэ итини иһи толкуйдаан билигин ити сибээстэһиибит дохсо күүһүт. Бу Советскай былаас кэмигэр сэттэ сыл устата олох бобон олорбуттара, атын государстволары кытта хардары-таары сыһыан мөлтөх этэ. Билигин буолла биһи ааммытын аһаан испит. Атын государстволар ыччаттара даҕаны, учуонайдара даҕаны, бука бары боростуой дьонноро аһаҕастык ийээ кэлэллэр. Холобура дьыллан көрүҥ Нам оройуонугар партизаҥҥа былырыын уонча китай кэлэр. Оҕуруот олордуутугар үөрэппиттэрэ. Дөссө Анаабырга тиийэ бара сылдьар. Ити омуктар. Ити мээнэ сылдьыбаттар, үөрэтэллэр. Үөрэтэллэр. Биһи төһө баайдаахпытын, туох тугунан тыынарбытын, биир тыынан тугунан тыынарбытын. Ону ити уопсайынан сэрэхтээх диэри гынабын мин. Уонна тоҕо эрэ былыр-былыргаттан история маннык этэллэрэ. Уонна ити улуу дьоннор этиилэрэ да баар. Саамай кутталлаах Китай омук, Япон омук дииллэр. Онон билигин ити соҕуруу границабытыгар Китайы кытта ырыынсылаһар сиргэ 200 мөлүйүөн. 200 мөлүйүөн Китай киирэн олохсуйан олорор. Ону буоллаҕына лаппаакыларын сүгэн, сүгэлэрин кыбынан киирэннэр просто отуу үүн курдук дьиэ-уот туттаннар олороллор уонна сиринэн дьарыктанар. Оны иһин хайдах ытыалыах? Өттө. Онон оттон Мао Цзэдун этэн турар, мин 200 миллион Советскай Союз нэһилиэнньэтин саҕа 200 миллион киһини мин Советскай Союз территориятыгар киллэрэммин олохсутуом. Мирным путем. Тыынааҕы миин этэр. Ити онон сэрэхтээх диэн биһи салалтабыт эмиэ дьиктиргииллэр. Ити Афганистаны кытта сыһыан эмиэ туора дьиктилээх итилэри эһиги буолуон биир кылаас оҕолоро үчүгэйдик толкуйдуохха наада тоҕо маннык идеята билигин самолету тутан олороллор хас киһилээх пассажирдаах үс ый буолла тутан олороллор биэс балта бу киһи киһи онно хааттаран олорор онон тим мин бэйэм личнэй сыһыаным диэн мнение диэн тугуй наһаа атын омуктарга аана арыйан кэбиһи хайда эрэ оччото олохпут туора куруоку тиҥин тэрийэн кытаанахчы биэрибэккиҥин оҥоруохха диэри гынар. Оттон бу айымньыга сыһыаннаах этэр буоллахха дьэ бу биһиги баайбыт буолбут дэлэй, ону билигин кыраҕатык көрөллөр, ити былыргаттан оннук эбит, дириҥ сир, дириҥ силистээх мутуктаах. Өйтүнэ кэлэр уруокка салгыы бу чааһа кэлэр Икки кылаас түмсүүтэ былыр эдэр эрдэххэ үөрэнэргэ атын кылааһыттан түмсэн холбоһон үөрэнэргэ туох да наһаа кыымсыырар үчүгэй бааллар. Дьэ только көрдөрөбүн. Үчүгэй бааты истэн кыараҕаспыт, устуурбут аҕыйах, кабинеппыт тымныы хөрүүн, онон чыһылаас-сылаастык ыкса олоруҥ. Тулуйан олоро сатаа, төһө кыалларын оттон бу мин икки чааһы икки оруо устатын көҥүллэтэммин администрация көҥүллэтэ көҥүллээн кэннэ ситиһиэхпит. Кылаас чааһын ыытарга диэн. Билэргэ курдук кылаас чааһа ол үлэбит биир көрүҥэ кылаас чааһынан тематическай бэсиэдэлэринэн вот, элбэҕи ситиһэбит. Оҕолор кэрэҕэ, үтүөҕэ, кэрэҕэ иитиллиэхтэрин наада. Бэрт кыракый кыымтан сүрдээх улахан эһи тылдьытынан эттэххэ костер, уот күөдүйэн тахсар. Онон мин хобус соруйан бүгүҥҥү тиэмэни уларса кэлэн олорум. Устуу суох буолла, устуулла булан аҕалыҥ эрэ. Антан Иркутскайтан аҕаттар. Хоруйан тиэмэни буллум бу туох диэн. Саха театра 70 сылыгар. Саха театрын туһунан. Тиэмэни талбытым уонна бу эһиги кылааска иккиэммитин холбооммун ити темаҕа мероприятие ыытарга диэн. Маҥнайгытынан бэйэм театр историятын туһунан кылгастык билиһиннэриэҕим. Артем хайда кэпсиэхпиний? Уонна оҕолорго биэрбитим темалары биэртилээбитим артистар тустарын онно туох баарына оҕолор кэпсиэхтэрэ. Ол быыһыгар артыыстарбыт куоластарын истэ сатыахпыт, кыаллар буоллаҕына. Ити уонна туох диэчи бу манна мин театр туһунан аан бастаан туох иһин лозун уруйбуппутуй, онон лозуннары этиэхпин наада. Театр диэн тугуй диэх холобура. Гриша, бу диэки гынан олорор, итиннэ киэҥ бар. Эрэнэҥҥин устууна дьонтаарыйай. Все спокойно. Иһиттибит бары. Өссө мин эйиэхэ эппэтэхпит. Тетуокка туохтаан бүгүн мин уруогум булуохтаата буолатта. Онон буоллаана иккигэн иһи уруогум мин уруогум булуохтаата. Тетрадькытын рабочай Бүлүү да тетрадь таһаарыҥ өссө. Обычно мен урут кылаас эрдэхпинэ бэлиэтэттэрэ этилээхпин. Ол быһыытынан баар сөбүлээбиккитин бэлиэтиниэхтэр киһи барытын өйүгэр туппат. Эпсэ. Саха театра сектон тыла дии. Уруй темата. Литература да буолун грамматика да буолун. Ыксаама. Ким отто баҕалаах? Ким наада, наада, наада булуо диэбиттэр. Үөрэнэн кэлэн настроение бөҕө буолбут. Дьэ дылы саха театр. Театр диэн тугуй? Театр норуот дууһатын сиэркилэтэ диэн мин тылым буолбатах. Өйдөөх дьоннор этиилэрэ. Дьэ Бу цитата бу лозунг ис хоһооно тугу диэтэххэ, норуот дууһатын сиэркилэрэ. Ядны биһи литературанан сиэрэ өйдөтөөрү эттэ. Литератор, суруйааччы норуот историятын көрдө. Олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын, өйүн-санаатын инники баҕатын бэйэтин айымньытынан көрдөрөр. Ону бу Холобура, суорун омоллоон чүөчээскитин эһи бэркэ билэҕит, чүөчээскитин бэркэ билэҕит, онтон да хачыгыры бэркэ билэҕит. Итинэн норуот олоҕун көрдөрөр. Ол аата аны туран драматур драма суруйдаҕына эмиэ норуот олоҕун көрдөрөр. Ону ол литератураҕа суруллубуту, драмаҕа суруллубуту артыыстар театрга сыанаҕа көрдөрөннөр дьэ ситэрэн биэрэр. Онно артыыс хайдах оонньууруттан ол айымньы дьэ ситэр. Мөлтөхтүк оонньуур артыыс буоллаҕына дьон биһирэбилин ылыа суоҕа уонна ол айымньы дьиҥнээхтик дьон өйүгэр санаатыгар кыайан тиийиэ суоҕа. Оттон үчүгэйдик талааннаахтык туттан-хаптан киһи ис дууһатыгар иҥэн-тоҥон киирэр артыыс туох баар хамнаныытынан, туох баар тылынан-өһүнэн киирэр артыыс буоллаҕына улахан биһирэбили ылыа уонна норуот историятын туһунан ол суруллубут дыраама это норуот көрөөччүлэр да өйдүөхтэрэ уонна артыыстар бэйэлэрэ даҕаны ону дэлээх ылыахтара да оҕолор артыыстар оонньууларыгар ытыыллар дии ол это телевизорга көрөҕүт бугуннарга тропиканка диэн ытыыллар дии мин сөҕөбүн оҕолор кырдьык даҕаны цивилизованнай сайдыылаах омуктарга оһобой культура искусство хайдыбыта күүһүнэ үрдээх үчүгэй оонньуулар эһиннээҕэр кыра хаастаах ин тэҥнигэ оҕо саастаах ити асусиананы иһин да ылан көрүҥ атын амаанданы ылан көрүҥ тадьа хайда оонньууллар ина артист кинэтини булуохтар ытыыллара манан мөлбөрүйэн О, итини этэн турааран бу норуот дууһатын сиэркилэтэ театрга сыанаҕа көстөр диэри хаамыр курдук. Эбэтэр бу театр норуот дириҥ иэйиитэ уонна өйө-санаата уһуктуутун уонна сайдыытын оскуолата. Дэгиттик Норуот тугунан тыынара диэри гынабыт. Туох культурата, өйө-санаата, традицията, абыычайа ол драмаҕа суруллан баран театрга артыыстарынан көрдөрүллэр. Ол иһин итинник Итана Паисий Иванов Сопронов суруйуутала. Аны баар театр тустаах нация сайдыытын уонна культуратын таһыма хайдаҕын көрдөрөр. Биир театрга сайдыылаах буола улаата саха норуотун культурата, искусствота, кини өйө-санаата, мировоззрениета диэн термини туттар. Вот, ол көстөр. Эбэтэр ылан көрүөн бу. Национальнай улуу Алексей Николаевич Островскай нуучча бастакы драматург. Национальнай театр бу нациялар сиппит-хоппут бэлиэлэрэ син биир академия, университеттар, музейдар курдук. Биһиги театры боростуойда сыаналыыр иһит буоллаххытына билигин өйдөөн, ити улуу дьоннор саамай сөпкө. Алексей Николаевич Толстой иһи урут биһи үөрэппиттэр үөрэтэр этүү программаҕа баары туһуа биһи нуучча музыка буолбатахпын гроза диэн волк и овцы иһин диэн адьахайдаах драмалары иһин үөрэтэр этибит ол онтон Поэзия Иванова Сопронов үөрэнэн турар. Итини этэр турааран бу саха артыыстара бары бу драм артыыстара бээһэ киэҥэ телевизорга көрдөбүттэрэ тыыннаах көрбүкүт да Орохто көрбүт булуохтаахтар. Табу композитор Марк Николаевич Жирков, бу Гран Григорян, бу саха киһитэ полициянай уола Марк Николаевич Жирков Бүлүү өктүбээтэ нууччатыҥы Гран Григорян армянин, саха иһигэр олох уопсу сахатыйбыт киһи, саха ырыалара бөҕө, музыката бөҕөнү суруйбут киһи. Бу Захар Винокуров киһи замечаспыт, хатыҥ арыы Бу Степан Захар Степанов баар-суох биллэр композиторбыт. Уонна бу эдэр композитордар иһин элбэхтэр ол туһунан эппэппин. Ая Яковлева, Александр Самсонов, Анегина Ильина, Гаврил Колесов. Бу туох баарынан онтон атын хаартыскалар ийэ уохтар атын хаартыскалар бу альбомҥа бааллар олору ону хайдах өйүө көрдөрөөрү турута тыытыахпын бириэмэ бириэмэтэ бириэмэтэ көрүөххэ буолар ону барта чаҕаар билигин көрдөрөр да кэбиһии саха артыыстара олус элбэхтэр. Бу эстафета поколений диэн я үлэбэр организатор кыһыта бэлэхтээбит альбомнара обком комсомола. Тыва артыыстары көрүм, бастакы хотуулар олорор, Анастасия Лыткина олорор баатырбыт ырыаһыт. Бу драм артыыстара Слепцу кэргэни Слепцовалар олороллор. Бу маны туох бириэмэтигэр көрүөххэ буолар эбитэ. Туручуйаска сүөккэ илдьэ сылдьыбыттар өрдөөҕүтэ, ол инньэ гынан сороҕо ардахха ылларбыттар этэ балаакка. Ол иһин сорох сорох күөсү көстүбэт. Эбэтэр романдыгы билэр эниги. Диатер баар буолу бай бу. Саха артыыстары манна олороллор. Баар эми? Баар. Сөп. Дьэ билигин итинник кииритигэр итинник билиһиннэрэн бараммыт бу Саха театра хантан силистээн утуктаады кыракый бэсиэдэ оҥорор. Улуу Маркс диэн төрдө гириэй киһитэ, бэйэтэ ньиэмэс сиригэр төрөөбүт, Германия төрөөбүт. Ньиэмэс иҥин диэн биһи урут өйдүүр этибит, аны билигин еврей диэн суруйаллар. Бу киһи научнай коммунизмы, социализмы төрүттээбит киһи. Капитал диэн алдьархайдаах экономическай үс тонна үлэлээх ол капитал. Ол үлэтигэр бастакы туомугар бурдук этэр туһа. Ханнык баҕарар нация атын нацияҕа көмөлөһөр уонна көмөлөһүөхтээх салҕанан үйэ тухары бара турар. Ити мин тоҕо аҕалбытым. Биһиги да буолбатаҕын иһин атын ханна баҕарар омук бэйэ-бэйэбитигэр көмөлөсүһэбит. Хайдах да көмөлөспөххө, сибээстэспэххэ, доҕордоспоххо, опыт атастаспакка олоруохпутун табыллыбат. Дьон историяны хайыһан көрүөҥ эрэ, эһиги билэр буолуохтаах. Аан бастаан нуучча бааһынайдара Саха сиригэр кэлэннэр, те декабристары талыа, 11 декабрист кэлэһин бу Саха сиригэр кэлэ сылдьыбыта Бестужев Марлинскай диэн, Муравьев Апостол диэн, Александр Чижов диэн, Пиэстэ игин историяттан билэргит буолар. Ол арааһа аллаһырыы өтөрө 170 сыллааҕы этэ. Ыраахта олоҕуотун. Ол кэлэ сылдьаннар аан бастаан саха бааһынайдарыгар сири таҥастаан сир культуратыгар сир культуратыгар үөрэппит. Онтон ыла биһиги бурдук ыһар буолуох. Оҕуруо оҕуруот аһын үүннэрэр буолуох. Ити сааскы кэм арамааҥҥа баар дии. Этэллэр дии. Бурдук дьа хаппыыста үүннэрэллэр нууччалар. Ону кэлэннэр сахалар үмүрүһэн туран, хайа, куталаах сиргэ бадарааҥҥа үүтэр, үүнэр ынах тулбаҕын курдук хартыласпыт туох үүнээйитэй? Ону уоллаах, хайа, эй, хаппыыста диэн, хаппыыста диэн үүнээйи. Хаппыыста диэн онтон ыла билэллэр. Нэһилиэк курдук кытта буккуйаннар, оргутаннар, хааһын оҥорон сиэбиттэрэ маҥнай, онтон биһирээбиттэрэ. Атын билиҥҥи курдук ас оҥорор кыахтара суох буолаатар. Аны турар, хайа, бу онон-манан харахтардаах, куоҕас сымыытын курдук уһун ньолбуһах туох дьикти үүнээйитэй? Тугуй? Хортуоппуй. Хортуоппуйу ол дьоннорго даҕан бастаан инньэ дииллэр. Уу, бу холоҥсо ыһытын курдук бу астаах кытта дьикти да ас тоҕор. Тугуй? Луук. Вот итинник дьоннор этибит. Өттө биһи аан бастаан. Онон буоллаҕына мин тугу этээрим нуучча бааһынайдара сахаларга, саха бааһынайдарыгар сири оҥорууга сир культура үөрэтиттэрэ биир этиилэр. Өссө нуучча учуонайдара, нуучча учууталлара, нуучча быраастара саха учуонайдарыгар, учууталларыгар, быраастарыгар бэйэлэрин уопуттарын биэрбиттэрэ. Биһигиннэртэн үөрэбит. Бу суруйааччылары ылан көрүҥ. Үгүстэрэ нуучча суруйааччыларыттан үөрэммиттэрэ диэн, кинилэртэн уопут ылбыттара диэн биһиги үөрэтэбит. Сөптөөх. Вот дьиэти курдук атын бырааттыы омуктартан уонна нууччалартан барыга бары үөрэтэр. Ону саамай сөпкө эппит диэри гынабын, улуу киһи. Итинник буоллаҕына билигин биһи тустаах темабытыгар кэлэбит, театрбытыгар. Ото сахабыт театра искусствота, культурата туохтан силистээн ылбыттаах? Мин этээри гынабын, дириҥ силистээх ылбыттаах. Тугуй ол аата? Аан бастаан оннооҕор 1829 уонна 30 сылларга 1800 биир учуонай суруйбут. Саха иһигэр Якутскай куоракка кулууп баар этэ. Уонна куруһуок үлэлиир этэ. Кимнээх ыыппыттарый? Полиция Олох быдан былыр баар. Аны туран литератураны уонна музыканы таптааччылар куруһуоктара диэн художественнай драматическай куруһуок тэрийбиттэр. Онно аан бастаан Николай Васильевич Гоголь Тараас Бульбатыттан быһа тардыыларын оҥорбуттар, Гончаровтан ааҕыылары оҥортообуттар, Пантизин Недоросль диэни, Островскай Грозатын, Волки Овцы диэни, онтон анаатын драмалары дьэ тураттаан киирэн барбыттар. Ким Лев Толстой от нее все качества диэн драмаларын иһин онтон атыттар тураттаан киирэн барбыт. Оннооҕор Дьокуускайтан тахсан Орто Халымаҕа, Верхоянскайга, Өлүөхүмэҕэ итинник куруһуоктар тэриллибиттэр. Итиннэ барытын полицийнайдан оҥорбут. Ити олорор. Ити олорор. Вот, ити тоҕо мин ити улуустара оройуоннара аататылаатым. Эһи бэркэ билэҕит. Тааттаҕа полицийнайдар олорбуттар Эдуард Карлов Пехарскай, Аммаҕа Коробенко, вот, эбэтэр Халымаҕа Мискевич олорбута, онтон даҕаны атыттар олорбуттара, Өлүөхүмэҕэ баран олордулаабыттара. Ону ити дьоннорго билигин нэһилиэтин дылан көрдөххө айтар паашнайдар. Паашнайдар элбэхтэр. Өлүөхүмэ нууччата диэн буолар. Вот ити уонна ыччаттарын даҕаны ити үөрэнэргэ нууччалыы билэллэригин сүрдээх. Ол иһин бу Тааттаттан элбэх суруйааччылар үөскииллэр, тоҕо диэтэххэ прогрессивнай өйдөөх-санаалаах дьоннор элбэ баар кэлэллэр. Дьэ, Театрбыт салгыы сайдарыгар биһиэхэ сүүрбэһис үйэ саҕаланыытыгар 1914 сиҥэ сылларга Анатолий Иванович Сопрунов диэн киһи күөрэс гынан бололор. Болоро Саха театрын төрүттээччилэр бастакы директордар Сапронов Анатолий Иванович, Местников Василий Васильевич. Бу бастакы директордар болоро. Сопронов уонна Баһылай Васильевич Местников 1925 сыллаахха алтынньы 17 числотыгар бу Саха театрын бастакы труппата диэн ааттыыллар эбит оччолорго. Бастакы артистара олорор. Өссө Анатолий Иванович баардахтарына 1914 сыллаахха Анатолий Иванов Сопрунов Дьадаҥы Дьаакып диэн драматын Дьадаҥы Дьаакып диэн драматын суруйбут, ону илиинэн устаннар нэһилиэк аайы тарҕаппыттар, улуус аайы тарҕаппыттар. Оччолорго бобуулаах эбит, тоҕо диэтэххэ, дьадаҥы Дьаакып ис хоһооно идеята кылаассабай ис хоһоонноох баай дьадаҥы охсуһуута, баҕар кими быраахпыта буолуо. Онно Ленин соратнига Емельян бу Ярославскай, Емельян Ярославскай буолара киирии тыл эппит кулуукка уонна ону толорбут кимнээхтэрий оруолу. Дьадаҥы Дьаакып уола Михаил диэн баар, үөрэххэ наһаа баҕалаах, ону Максим Кирилл Сомосов толорбут. Эптэ. Дьону баар истэрикпит була, мен хаҥардыы иһиттим итини, бу хас ыһыйда. Бу манна бар, бу биһи билбиилээх профессорбут Прокопий ким Башарин ыстатыйа таһаарбыт Анатолий Иванов Сопрунов тура олоннар. Аны туран, архыыбаттан буланылбыт. Оттон Быыцай кулуба уола Николай Уруолун Анатолий Святойдуска Вот. Ити. Онон биһи дьоннорбут барытыларынан бары талааннаах дьоннор иккиэ оччоттон кыра эрдэхтэриттэн тутуспутунан илдьэллэр. Бу биир олороллор. Ити учуутал техникумугар бииргэ үөрэммиттэрэ. Вот билигин итини этэн турара Анатолий Иванов Сопронов ити кэнниттэн утуу-хубуу дьэ биһирээн драма бөҕөнү уһуруйбута. Уон оттугуна түөрт драма буолбут. Анатолий Иванов Сопронов. Уонна үгүстэрэ театрга көстүбүттэрэ, кулууптарга көстүбүттэрэ. Онно кэргэнэ Евдокия Константиновна Яковлева диэн баайдыҥы сэниэ ыаллар кыыстарын кэргэн ылбыта. Оттото билиҥҥэ дылы ахталлар дии. Мин көрбөтөҕүм, туохтан дьахайын уу үһүө хайдыыллар киһи барыта бу илэрэ муннаах хаһыакка эмиэ уруйбуттара кэргэни кытта олорор этэ көрбүккүт да саха саха иһирэ диэн хаһыакка туох сүрдээх харыһабай саха дьахтар кыргыттарын дьахталларын аатын түһэн биэрбэт үчүгэй өйдөөх үчүгэй дьахтар этэ дииллэр хомойуох иһин ол Анатолий Иванович Сопроновы кытта кэлин харахтаан ылбыттар олохторо туспа буолбута киһи олоҕо уустук буолла тоҕо тимитиними ити кэргэнэ эмиэ тэҥҥэ үлэлэспитэ артыыска элбэх драмаларга оруоллары толортообут бу манна диэн уруйар уонна Георгий Прокопьев Башарин этэр бу Анатолий Иванов Сопронов классик диир театр историга диир уонна теоретига диир инньэ диэн сыана биэрбит. Уонна саха саха литературатыгар драманы, прозаны, поэзияны эрэ төрүттэспит киһи буолбатах, ону таһынан өссө артыыс этэ диэн, режиссер этэ. Уонна ти хас да сыл усталарыгар дириэктэрдээбит. Онон бу урут эһи литератор эрэ курдук билэр буоллаххына, билигин аны режиссер диэн, артыыс диэн Саха театрын төрүттэспит бастакы дириэктэр. 34 сыллаахха Платон Алексеевич Ойуунускай аатын иҥэрбиттэрэ Саха театрыгар. Уонна Саха театрыттан билиҥҥиттэн этэрий буоллахха аан дойдуну барытын кэрийдэ. Үксүн кэриэтин кэрийдэ улахан дойдулар. Ханнык айымньытынан Чингиз Айтматов Хаарыҥ Хампа күөх кытылым диэн драматын аатын уларытан тураллар. Эттиҥи биһи манна ханнык оҕолорго киирэн турабын. Бу Андрей Борисов Андрей Савич Борисов режиссердаах Сол Чингиз Айтматов хаартыската кыра баҕайы. Олоро бу олор биһи аймахпыт туунан аймахпыт. Киргизия уруйааччыта СССР народнай уруйааччыта ону таһынан тугуй диэн аан дойдуга маҥнай нүөмэрдээх уруйааччы диэн билигин суруйар. Элбэҕэ айымньыта элбэҕинэн, идеята дириҥинэн. Франция, Италия искусстволарын деятелэ. Бу маны мин тоҕо ыйаабыттар, бу маны Айтымаата уонна Саха театра диэн уруйбуттар. Тоҕо кэпсээтим? Биһи Максим Кировичпыт бу Айтамаатап аҕатын Теракул Айтамаатап диэн киһини кытта табаарыстыы эбиттэр. Ону Киргизия Коммунистическай партиятын киин комитетин секретарынан үлэлии сылдьыбыта Аммосов онон билэр буолуохтааххыт. Ол үлэлии сылдьа сырыттаҕына ити Теракул Айтамаатовы Чингиз Айтамаатап аҕатын хаайан кэбиспит репрессиялаан. Ол хаайбыттарын көмүскэспит, мунньахха тыл эппит. Бу норуот өстөөҕө буолбатах, киинэ коммунист. Ону правда хаһыакка таһаарбыттар икки оҕонон баран. Оннооҕор Коммунистическая партия, Киргизия Коммунистическая партиятын киин комитетин секретара Омуоһап тус бэйэтинэн норуот өстөөҕүн Терекул Айтаматовы көмүскэттэр. Онтон иилэ хабан ыланнар ити биир киһибитин сотору кэминэн Омуоһабы эмиэ норуот өстөөҕө диэн көрүнэн хаайан тураллар. Инньэ диэн манна уруйбуттар. Онон бу Чингиз Терекулович Айтаматов диэн киһи айымньытын ааҕаргытыгар сүбэлиибин. Өттө. Вот ити Саха театрыттан билиҥҥи артыыстарын иһи билэр буолуохтааххыт, онно тохтообоппун. Бу альбомнарга иҥин элбэх. Ити билигин наар мин хайдах кэпсиир буоллахпына туох да элбэҕи кэпсиэхпин сөп. Билигин оҕолорго тылы биэрээри гынар. Өттө. Оҕолор кэпсииргэ сорудах ылбыттара, ону мин бэрэбиэркэлээбитим дии билигин оттон туох баарынан оҕолор олох кыбыстымаҥ, тиэкискэриттэн баар көрүөххүтүн сөп, көрбөххө кэпсии сатааҥ, оттон телевизорга атын оҕолор кэпсииллэригэр биһим сыырабыт дии. Биһи олорбут туохтарынан таҕыстаахтар. Мин да оҕолорум кэпсиэхтэрэ диэн бүгүөрэнэбин. Василий Васильевич Местников, СССР народнай артыыһа, Саха театрын иккис директорын туһунан Люба Прокопьева кэпсиир. Пожалуйста. Ол турар бэйэтэ. 15 сыллаахха Алмааҕа Хаҥалас улууһун Дойдуунускай нэһилиэгэр үөрэнэ киирбитэ. 1924 сыллаахха Дьокуускайдааҕы педтехникумҥа үөрэнэ киирбитэ уонна 1929 сыллаахха үөрэҕин бүтэрбитэ. 1925 сыллаахха педтехникумҥа үөрэнэ сырыттаҕына Нуучча народнай театрын иһинэн Саха национальнай драматическай труппата тэриллибитэ. Кини онно тылынан аан бастаан актер үлэтигэр уһуллубута. 1925 сыллаахха Николай Денисович Неустроев «Куһаҕан тыын» диэн драматыгар оонньообута. Техникумҥа үөрэнэ сылдьан уопсайа 15 оруолу толорбут. 1929 сыллаахха үөрэҕин ситиһиилээхтик бүтэрэн Мэҥэ Хаҥалас улууһун оскуолатын заведующайынан ананан үлэлии барбыта. Онно кини нэһилиэк активын кытары спектакльлары туруортаабыта уонна оҕолор күүстэринэн улахан концертнай программалары туруортаан, сааскы кыһыҥҥы каникулларга Дьокуускай куоракка киирэннэр гастроллааннар улахан биһирэбили ылбыттара. 1931 сыллаахха Василий Васильевич Местниковы Москваҕа Луначарскай аатынан театральное искусство государственнай институтугар режиссерскай факультетка үөрэттэрэ ыыппыттара. Үс сыл үөрэнэн баран доруобуйата мөлтөөн, төрөөбүт дойдутугар төннөн кэлбитэ. Дойдутугар кэлэн баран Саха государственнай драматическай театрыгар режиссердаабыта. Кини барыта 26 пьесаны туруорбута, онтон 11-ин нууччалыыттан переводтаан туруорбут. 1945 сыллаахха Суорун Омоллоон «Айаал» диэн драматын нуучча театрыгар нууччалыы тылынан туруорбут. Бу Саха сирин бу саха тылын айымньытын нууччалыы тылынан аан бастаан туруоруу этэ. Кини Суорун Омоллоон Күкү Уус драматын 1905 сыллаахха, Платон Алексеевич Ойуунускай Ыраахтааҕы айыыта 1935 сыллаахха, Софронов Олох оонньуура 1937 сыллаахха, Амма Аччыгыйа колонияттан коммунаҕа 1952 сыллаахха, Ефремов бырааттыылар 1938 сыллаахха уонна да атын пьесалары туруорбута. Местников бэйэтин норуотун национальнай историятын, олоҕун, фольклорун олус үчүгэйдик билэрэ. Ол саха народнай эпоһын олоҥхону олус кыһамньылаахтык утум-ситим сыанаҕа таһааран көрдөрөрүгэр көмөлөспүтэ. 1937 сыллаахха Платон Алексеевич Ойуунускай Туйаарыма Куо олоҥхону сыанаҕа үрдүк профессиональнай программанан туруоран аан бастаан көрдөрбүтэ. Олус ымпыктаан-чымпыктаан Суорун Омоллоону кытта бииргэ үлэлэһэн Ньургун Баатыр олоҥхону либретто оҥорон музыкальнай өттүн Марк Жирков көмөтүнэн 1904 сыллаахха музыкальнай драма быһыытынан сыанаҕа таһаарбыттара. 1955 сыллаахха Ньургун Боотуру олоҥхо баллада быһыытынан, онтон 1957 сыллаахха олоҥхо опера оҥорон туруорбута. Василий Васильевич Местников айымньылаах үлэлэрин иһин 1904 сыллаахха Саха СССР үтүөлээх артыыһа, 1955 сыллаахха Саха СССР искусствотын үтүөлээх деятелэ, 1957 сыллаахха Саха народнай артыыһа, 1958 сыллаахха СССР народнай артыыһын аата ааттар иҥэриллибиттэрэ. Ити 1957 сыллаахха Москваҕа Ньургун Баатыр олоҥхону операны операннан туруоран көрдөрбүт түмүгэ этэ. Ити туһунан «Музыкальная жизнь» хаһыакка маннык суруллубут. Не будем забывать, что авторы и весь коллектив театра сделали не просто крупный шаг, но и гигантский прыжок на развитии якутской музыки. Василий Васильевич Местников Саха театрыгар артыыһынан, директорынан, режиссерунан олоҕун тиһэх күннэригэр диэри 1998 сыл сааһыгар диэри үлэлээбитэ. Спасибо. Кини туһунан бу кинигэ баар. Маннык кинигэ Икигэ аттан ааҕыаххытын сөп туганнык. Местников туһунан бу халыҥ балай да халыҥ. Кэргэнин кытта олорор. Уонна Дуолан диэн уонна Айсен диэн икки уоллаах. Сахалыы ааттар олох Айысен диэн буолла, Айсен. Вот ити билигин атын директор туһунан тобо иһия баар ол иһин мин туохтаабатым. Үһүс директоринэн Тарас Павлович Местников диэн ол бу маннык сахадаах куруук тахсар дикини туһун ааҕар эбит. Бу күннэргэ ол исписийээн кини туһунан тахсар. Үрдээн интириэһинэй. Мин манна олох билбэтим суох түһүрдээх саха театрын олох билбэт эбиппин. Мин билбэт артыыстарым туох тоһубай билиилээх, көрүүлээх, сайдыылаах, кырыһыабайтан кырыһыабай кыргыттар да бааллар эбит, уолаттар да бааллар эбит. Оон мин ааҕаргытыгар сүбэлиибин. Ити Тайтинетен тураанан өссө драма артыыһыттан көһөммүт Чередуйдуан Анастасия Петровна Лыткина диэн РСФСР уонна Саха үтүөлээх артыыстарын туһунан истиэхпит Катя Дорофеева кэпсиэҕэ. Билигин Лыткина эти РСФСР народнай артыыһа диэн үс эрэ артыыстаах. Анастасия Петровна Лыткина Салаттан аан бастакы профессиональнай вокалист быһыытынан киэҥник биллибитэ, норуот ытыктабылын, биһирэмин ылбыта. Кини 1927 сыллаахха кулун тутар 22 күнүгэр Чурапчы оройуонун Алаҕар нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 13 саастааҕар ырыаны үчүгэйдик толорбутун иһин аан бастакы хайҕал грамотатын ылбыта. 1944 сылларга Мусорскай аатынан Ураллаах государственнай консерваторияны үөрэммитэ. Онтон ыла Саха театрыгар опера солистканан үлэлээбитэ. Кини республика бары муннуктарыгар ситиһиилээхтик гастроллуура, ону таһынан дойду элбэх республикаларыгар, куораттарыгар ыллаан саха соловейын ылыаҕын ылбыта. 1905 сыл Варшаваҕа ыччат бүтүн аан дойдутааҕы биэс фестивалыгар кыттыыны ылар чиэскэ тиксибитэ. 1957 сыллаахха Москваҕа алтыс аан дойдутааҕы фестивальга кыттыбыта. Анастасия Лыткина репертуарыгар элбэх сахалыы ырыалартан таһынан Россия уонна аан дойду биллиилээх композитордара суруйбут операларыттан ареалар киирэллэр. Холобура, Ньургун Баатыр операҕа Туйаарыма Куо, Лоокуут уонна Ньургуһун операҕа Ньургуһун буолбута, Гаджибеков Аршин Маал Алаан оператыгар Гульчехра, Григорян Хотугу сибэккитигэр Тайык, Татыйык партияларын уонна да атыттар ситиһиилээхтик толортообута. Лыткина Саха СССР уонна РСФСР үтүөлээх артисткатын бочуоттаах ааттарын ылар чиэскэ тиксибитэ. Кини 1987 сыллаахха өлбүтэ. Лыткина туһунан элбэх пластинка элбэх, убаата ылдыы турар. Маннык бар дебиа ол. Бу сыанаҕа ылдыы турар. Мат кыстылы мат билэбин. Оҕотурдаата өлбүтэ. Биир түгэҥҥэ университекка кэлэн көрсүһүү оҥорбута, бэйэтин олоҕун иһин туһунан кэпсээбитэ. Хаһыакка элбэхтик суруйбуттар. Мин кинигэ диэччим этэ оҕолор. Быыс кинини буклет оҥоруҥ диэн. Нарыйа биэрбитим. Оттон умнаан сиккинэ, чэ буолла ничего. Кэлин көрүөхпүт. Кыбыстыма, кыбыстыма. Ол аайы кыбыстар диэн тиба. Только көрүөх диэбитэ дылы инники баран иһэр. Көрүөр оҕолор, бу Лыт кинини памятник уктугар кытта. Дьокуускайга. Ол памятнигар Георгий Прокопьев Башарин сүрдээх үчүгэй этиини этэр. Бирээмэ сахалары дьэ түһэн биэрбэт көрүҥнээх киттик. Чүөчэ, нууччалыы эттэххэ атын тылы хахалыы этэрбин улаханнык туохтуубут. Өттөө. Сыанаҕа киирдэҕинэ сыана сырдыырга дылы дии. Күлүмүрдээн көстөр дии. Өттө. Ол курдук, туох баар киһи дууһатын бэйэтигэр маҥыньыктыы тардар, оннук ыллыыр туойар, туттардыын-хаптардыын, быһыылыын-таһаалыын, ырыалыын, куоластыын. Бурдук хаһыакка уруйбуттара ол бириэмэҕэ. Ту Варшаваҕа тиийэн фестивалга ыллаабытыгар Тундра туллуга диэн ааттаабыт. Хаһыаттарга уһунаалларга уруйбут. Кини онно кырсаҥ ин таҥастаах тахсан сыанааллаабыт уонна ким Зыкинаны кытта биир гостиницаҕа түһэн сылдьыбыттар. Оттон бииргэ үөрэммиттэр иһин, ол иһин табаарыстыылар эбит. Ону ити ыччат бастакы фестивалыгар Польшаҕа, Варшаваҕа тиийэн саха кыыһа ыллыыра сүрдээх буолар. Тимирин куолаһын истиэҕиҥ эрэ. Эҕэрдэ ырыата диэн ол Варшаваҕа тиийэн ыллаабыт уонна кэлин да ыллаталыыр этэ. Ырытыбытыына саха тылы киилээх артыыстарын туһунан. Ким этэй? Уля. Кэпсиир. Анна Анна Ивановна Егорова 1915 сыллаахха сэтинньи сүрбэ аҕыс күнүгэр Таатта улууһун Уолба нэһилиэгэр бааһынай дьиэ кэргэнигэр төрөөбүтэ. Кини эрдэ тулаайах хаалбыта. Сэттэ кылааһы бүтэрэн баран Дьокуускайдааҕы связистар курстарын бүтэрбитэ уонна үс сыл Ытык Күөлгэ телефонистканан үлэлээбитэ. Онтон Таатта оройуонугар сибээс узелын начальнигынан үлэлээбитэ. Айылҕаттан талааннаах, музыкаҕа сыстаҕас кыыс өссө оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан оччотооҕуга оскуолаҕа чотуолаабыт кэнники Саха СССР народнай артииһа буолбут Тарас Павлович Местников көмөтүнэн музыкальнай грамота бастакы курсун бүтэрбитэ. 1936 сыл ахсынньы биир күнүгэр Дьылҕа Хаан кинини Тарас Павлович Местниковы кытта өссө биирдэ тиксиһиннэртээбитэ. Тарас Павлович кыыһы театр хоругар ыҥырбыта. Талааннаах ырыаһыт, саха бастакы композитора, бэртээхэй музыкант Марк Николаевич Жирков салалтатынан ыллыыр маастарыстыбатын ити сылга үчүгэйдик чочуйбута. 1904 сыллаахха Анна Егоровнаны Воронежтааҕы музыкальнай училищеҕа үөрэттэрэ ыыталлар. Ол эрээри сэрии саҕаланан кини үөрэҕин тохтотон төрөөбүт дойдутугар кэлэргэ күһэллибитэ. Манна кэлэн театр уонна радио солисткатынан үлэлээбитэ. Саха музыкальнай искусствота бастакы бэрэбиэркэни 1948 сыллаахха Казань куоракка Россия композитордарын сойууһун пленумугар ааспыта. Онно автономнай республикалар композитордарын айымньыларын истии буолбута. Саха музыката онно Марк Николаевич Жирков айымньылара толоруллубута. Музыканнар уонна композитордар үрдүк сыаналарын ылбыта. Итинниэхэ Анна Ивановна Егорова, Тарас Павлович Местников толоруулара ситиһии төрүтүнэн буолбута. Ырыаһыт айар үлэтин ситиитин-хотуутун чыпчаалынан 1957 сыллаахха Москва куоракка саха литературатын уонна искусствотын биэчэрдэригэр Марк Жирков уонна Литинскэй Дьулуруйар Ньургун Боотур операны толорбуттара. Онно Анна Ивановна Туйаарыма Куо партиятын толорбута. Ньургун Боотуру Перевалов Нам киһи Перевалов киһи. Онтон Үрүҥ Уоланы Борисов. Онтон 1960 сыллаахха Анна Ивановна айар үлэтин үгэнигэр сылдьан Римскэй-Корсаков аатынан Ленинградтааҕы консерватория режиссерскай факультетыгар студенныыр, студентатын буолар. 1963 сыллаахха үөрэҕин бүтэрэн саха дьахталларыттан аан бастакы опера режиссера буолар. Кини Чайковскай Евгений Онегин, Рахманинов Алеко, Верди Травиата операларын, Гаджибеков Аршин Мал Алан музыкальнай комедиятын туруортаабыта. Анна Ивановна Егорова саха ырыаһыттарын бэлэмнээһиҥҥэ эмиэ кырата суох үтүөлээх. 1967 сыллаахха Ураллааҕы консерваторияҕа талан ыыталаабыт студеннартан Иван Степанов уонна Семен Оконешников Саха сирин киэн туттар ырыаһыттарынан буолаллар. Саха музыкальнай культурата атаҕар туруутугар уонна сайдыытыгар Анна Ивановна Егорова киллэрбит уһулуччулаах үтүөлэрин республика салалтата үрдүктүк сыаналаабыта. Киниэхэ РСФСР уонна Саха АССР үтүөлээх итиэннэ народнай артистарын бочуоттаах аата иҥэриллибитэ. Кини Бочуот Знага орденынан, үгүс медалларынан, Саха АССР Верховнай Сэбиэтин Бочуотунай грамоталарынан наҕараадаламмыта. Спасибо. Это бу хаартыска историческай хаартыска. Билиннэ эбэн эттэхпинэ, ол саха литературатын, искусствотын күннэрэ 1997 сыллаахха Москваҕа Большой театрга уонна Иеттар дыбарыастара буолан турар. Онно СК чилиэннэрэ, Коммунистическая партия киин комитетин чилиэннэрэ бара илдьэ тураллар. Банкетка Никита Сергеевич Хрущев Настаахованы биһи Верховнай Совет Президиумун председателин санныгар таптайа-таптайа сахалар маладьыастар диэн этэн турар. Ити бэчээккэ баар. Мин бэйэм өйбүттэн ылан этэр буолбатахпын өттө. Туох да олох отун саамай хаһан да буолбатах биһи ситиһиибит, үөрүүбүт көтүү 300-тэн тахса киһи баран кыттыыны этиннэ. Бука бары Ньургун Боотур олоҥхону толорбут дьоннор хаартыската баар этэ, ол Ростура Аал Луук мас декорацията иҥин баар ол хаартыскаҕа. Онно киирэннэр бары түспүт сыанаҕа киирбиттэр. Ол биһиги саамай улахан киэн туттуубут уонна биһирэбилбит буолар. Билигин Анна Егороваттан бу мин саастыылаахтарым Анна Ивановна Егорова ыллаатаҕына бирэм ойон турар. Мин ойон турар киттиэҕэ. Курдук тоҕо таптыыгын дии. Дьиҥнээх айылҕаттан. Дьиҥнээх айылҕаттан ырыа. Туох да эбиитэ көҕүрэтиитэ ол. Туох баарына. Ити билигин моднай мелодияны айаатыыллар. Бу бээһэҥҥэ дылы тараайдыҥ. Итини олох өбүлээттин. Дьиҥнээх норуодунай буолу. Холобур, сэбирдэхтэр, сэбирдэхтэр, сэбирдэхтэр. Сулустар, сулустар, сулустар. Иҥин диэн буола. Онон баҕар оттон мин алҕаһыырым бу. Мин бэйэм мини. Эйэҕин соҥнаабат. Сөп. Билигин алгы кэпсэтиэ. Дьэ, маҥнайгыбыт Баһылай Баһылайабыт Местников СССР норуодунай артыыһа этэ. Аны билигин иккис норуодунай артыыспыт Дмитрий Федорович Хотуула. Ол туһунан ким ылатай? Илюша. Пожалуйста, эн били буклеттын таһаар, холоно. Саха театральнай искусствотын биир аатырдуу сураҕырдыбыт артыыстартан биирдэстэринэн Дмитрий Федорович Ходлов буолар. Кини 1912 сыллаах Хатырдьах ийэтэ күнүгэр Мэҥэ Хаҥалас улууһун Доллу нэһилиэгэр Дьадаҥы бааһынай кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Кини 20 сааһыгар ол эбэтэр 1932 сыллаахха аан маҥнай театр боруогун атыллаабыта. Кини актерскай студияҕа киирээри Глебов диэн режиссерга бэйэтин актерскай талааннарын көрдөрбүтэ. Ону Глебов кинини көрөн баран эппитэ: «Эн үрдүк күнү уҥуоҕун иһин, тупсаҕай тас мөссүөнүҥ иһин үөрэнээччилэрим испииһэктэригэр олоҕун онтон көрөн иһиллиэ» диэбитэ. Ол курдук кини 2 сыл үөрэнэн 1934 сыллаахха бүтэрэн бүтэриэҕиттэн сүүстэн тахса араас характердаах дьон оруолларыгар оонньообута. Ол курдук Амма Аччыгыйа «Ситим быстыта» диэн пьесатыгар Уйбаан оруолу, Софрон Данилов Николай Софронов «Таптал» диэн драматыгар Бүөтүр оруолу, Суорун Омоллоон Күкүр Уус, Айаал драмаларыгар Күкүр Уус, Айаал оруолларын, Василий Протодьяконов «Манчаары» диэн пьесатыгар Манчаары оруолу, Тимофей Сметанин «Лоокута Даниил Буһун» диэн драматыгар Лоокута оруолу, Максим Горькай «На дне» диэн драматыгар Сатин оруолу, Бонич О айымньытына Кардинал Монтанелли ондыттар оруолларга оонньообута. Дмитрий Федорович Козлов үрдүк чыпчаалы Шекспир Отелло обраһа трагедията буолар. Кэннэ Кэннэ Отелло оруолун ситиһиилээхтик толорбута. Софрон уонна Софрон бырааттарыттан Леонид Владимир Ильич Ленин оруолун эмиэ ситиһиилээхтик толорбута. Дмитрий Федорович Орлов режиссер быһыытынан эмиэ биллэрэ. Кини Кыһыл ойуун Хотун ойуута Кыһыл ойууну Беков телевизорын Василий Протодьяконов Туйаара Суорун Омоллоон күн күөрэйинэ диэн пьесаларын туруортаабыта. Дмитрий Федорович Николай Якутскай Көмүстээх үрүйэ диэн сэһэнинэн таджик фильм оҥорбут киинэтэ Тайна предков диэн киинэ Сидик оҕонньор оруолун толорбута. Дмитрий Федорович Ловкас видео оруолун толороругар олус дьулуурдаахтык дьарыктанара. Холобура, Отелло обраһын толороругар кини үс халыҥ тэтэрээти илдьэ сылдьара. Онно историктар, театроведтар, сцена маастардара эппит этиилэрэ, көстүүнү систэрэ, грими туттуу уратылара уонна оонньооһун тустууһунан тэппин дьон оннунан көрдөрбүт. Ити курдук Дмитрий Федорович Туллук искусство чэпчэки случайно ситиһиилэри көрдөөбөтөҕө. Хас биирдии оруолун үөрэтэригэр бэйэтин дууһатын, кыаҕын, өйүн-санаатын барытын түүнүн да утуйбакка хос муннугуттан муннугар хаамталыы сылдьан үөрэтэрэ. Эти баар, артыыс үлэтэ ыарахан элбэх. Талааннаах артыыс Артина Путин эмиэ билбитэ. Верховнай Советын депутаттан Саха сирин Верховнай Советын Президиумун чилиэнинэн солбулаабыта. Кини Октябрьскай революция орденын Үлэ кыһыл орденынан наҕараадаламмыта. Саха сирин СССР народнай артист артистар үрдүк ааттарын ылбыта. Кини 42 сыл устата Саха театрыгар артиһынан үлэлээбитэ. Кини 1996 сыллаахха алтынньы үс күнүгэр өлбүтэ. Спасибо. Тере ходуулап буолаһын истиэҥ эрэ. Анатолий Иванов Соппуруоннап төрөөбүт дойду диэн хоһоонун ходуула баара. Барбыккыт да? Анатолий Иванов Соппуруоннап төрөөбүт дойду диэн хоһоонун. Дьону артыыс ааҕарын истиҥ эрэ баҕар мин ааҕарбын сөбүлээбэтэххит. Артыыстар хайдах ааҕаллар эбит. Истиэҥ эрэ, сүрдээх үһөт баҕайы тыллар. Төрөөбүт дойду. Анаппадий Сапронов. Өлбүт киһи буор түгэр сытарын курдук мин төрөөбүт аан ийэ дойдум халыҥ хаарынан саҥа сабыллан сытар. Сүүрүктээх үрэҕим сүүнэлигэр мууһунан сөллүбэт гына сүгэһэрдэнэн турар. Хара тыам халыҥ үлүгэр хаар бэргэһэнэн хаппахтанан турар. Буруолаах балаҕаҥҥа модун тымныы боссон, боростуой дьон бука бары бокуһан сыталлар. Өй үөнүттэн хараҥа балаҕаҥҥа харахтарын уута хара былыт курдук хаайа хаампыт. Ырыа Ким ылбыай, ыллаабыт да иһин ырыанчык буолан ынырык диэн иһиллэр. Мин ыттан сырыттым үрүҥ күҥҥэ, уһуга суох ордук көҥүлгэ, аан дойду киэргэллээх. Билигин тыыннаах СССР народнай үһүс артыыспыт, народнай артыыс ити хаама улахан звание ол СССР народнай артыыһа. Вот ону Надя Захарова буклеттун биэрэр. Уһун баҕайы. Анегина Егоровна Ильина Дмитриева Үөһээ Бүлүү улууһун Дьүллүкү нэһилиэгэр 1904 сыллаахха олунньу үс күнүгэр төрөөбүтэ. Кини 1968 сыллаахха Петр Ильич Чайковскай аатынан Москватааҕы государственнай консерваторияны бүтэрбитэ. Ол кэннэ 1968 сыллаахха Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Саха государственнай музыкально-драматическай театрын солистката буолбута. Талааннаах ырыаһыт түргэнник биллэн-көстөн барбыта. Кини 1967 сыллаахха Прагаҕа буолбут, 1971 сыллаахха Мюнхеҥҥа буолбут аан дойдутааҕы вокалистар конкурстарыгар лауреат аатын ылбыта. Өссө 1968 сыллаахха Киев куоракка камернай ырыаһыттар Бүтүн Союзтааҕы конкурстарыгар кыайыылааҕынан тахсыбыта. Кини сольнай концертарына Саха сирин улуустарыгар сылдьыталаабыта. Ону таһынан Москваҕа, Ленинградка, элбэх республика, республикаларга, Румынияҕа, Монголияҕа, Канадаҕа концертаабыта. Анегина Ильина биллиилээх опернай спектаклларга сүрүн оруоллары ситиһиилээхтик олорор опернай ырыаһыт быһыытынан биллэр-көстөр. Ол курдук, Гран Романович Григорян туруоруутугар Лоокут онно Ньургуһун операҕа Сардаана оруолун толорор. Оттон бу хартыынаҕа Ньургун Боотур операҕа Марк Жирков уонна Гена Рудницкая туруорууларыгар Ньургун Боотур операҕа Туйаарыма Куо партиятын толорор. Пуччини Чио-Чио-сан оператыгар Сузуки оруолун ариятын ыллыыр, дьоннору, көрөөччүлэри сөхтөрөр, махтаннарар. Кини саха артыыстарыттан Москватааҕы Улахан театр сыанатыгар бастакытынан нуучча биллиилээх артыыстарын кытта Сузуки Чио-Чио-сан оператын оруолун толорор. Римский-Корсаков «Царская невеста» оператыгар Любаша оруолун ситиһиилээхтик толортообута. Вокальнай искусство сайдыытыгар өҥөлөрүн иһин Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Государственнай премия лауреатын аатын 1972 сыллаахха ылбыта. Онтон 1977 сыллаахха Глинка аатынан РСФСР Государственнай премиятын лауреата, Саха СССР РСФСР үтүөлээх артистката, СССР народнай артистарын бочуоттаах ааттарын ылбыта. Спасибо. Таамилина Ильинаны билээх баатта. Билигин куруук көрөҕүт. Хаам улахан театрдаргыллаабыт чулууттан чулуу артыыска булуо. Аан туран улахан күрэхтэһиилэргэ куруук үксүгэр первое местини ылбыт Анадина Ильина. Кини бу тура Тэбилиҥ артыыстартан көрдөрөбүн. Аҕам маннык кинигэ Ростовга суох буолуон. Это бу тиийэн бастаaba туохха ыллаабыт, Ньуккаҥҥа ыллаабыт хаартысканы түһэрбиттэр. Бу биир сүрдээх эмиэ киэн туттар артыыспыт Иван Степанов. Быйыл Ленинградка Борис Годунов аатынан күрэхтэһэ Россия үрдүнэн күрэхтэһэ бас куоластаахтарга бастыҥ миэстэни ылла. Аты бу киэн туттубакка иҥҥи дигин тоҕо тэтэрбэти. Күлүөхпүн миэхэ буоллаата. Айбын киэн туттум. Мин хүндээн киэн туттар. Истиэхэни баардахына бу Иван Степанова ким Гаврил Иосифович Чиряев булар турар аан бастаан. Командировкаҕа Быйыл ыстатыйа тахсыбыта дии. Сахайра хары. Уонна ырыатын истэн баран, сыана истэн баран, Босиковка министр, замминистр культура, культура министринэ билигин үрдүкү музыкальнай оскуола дириэктэринэн үлэлиир Якутскайга ол киһи. Хата киирэн үөрэнээрин музыкальнай туохтан дьаһатта. Бу ол киһи киирэн эппит. Дьэ, үчүгэй ырыаһыт уолу көрдүм, иһиттим. Аадырыһын биэр. Бу уолун ыраһын кэпсэппэххэ да диэбит. Улахан киһи этиитиннээн хаалларбаттар. Министр солбуйааччыта Босиков специально нөҥүө тахсыбыт уонна бу Иван Степановы тутан киллэрбит уонна консерваторияҕа ыыппыт. Маҥнайгы ырыалара истэр этим мин наһаа илигирэтэ, били оҥоһуллубатах буолар буолла. Индии буолар курдук. Онтон кэлин дьэ доҕоор, имиппиттэрэ буолара. Киһини үөрэттэхтэринэ үчүгэй буолар. Билигин хаарамай илигирэтии биир да кыраама кыыма да. Ити ээ уу куня миҥин диэн таан дойдугаллатлаата. Онон бу Сепкин Солятин аатынан аатырбыт нуучча ырыаһыта Солятин истэргит буолуо, ол аатынан бириэмийэ конкурска первое место. Наһаа арбаабаппын ол, дьиҥнээҕэ этэ. Аны бу эйэ турар, смена конечно. Көрүҥ эрэ бу хайдах курдук үчүгэй көстүүннээх. Мария Николаевна, бу Мария Николаевна ырытыбыттар эмиэ тыылаах. Бу биһи да Бөтүҥ уола эмиэ ырытыбыты тыылаах. Бу Аны хаамай кэнники бу кимий? Диэтибит бэрт буолуохтаах. Ол оннугар ким Пугачеваны билэргит буолаалы Пугачева. Бэҕэ тыскатын билиэххин наада. Бу Альбина Борисова эмиэ опера каменнай музыканы баһылаабыт. Эмиэ элбэх күрэхтэһиилэргэ миэстэлэрдээх. Аны бу Нина Чугурева аатырбыт эмиэ ырыаһыт Ленинградскайга бүтэрбит Чайковскай аатынан консерваторияны кэргэнэ омук нуучча нуучча кэргэннэ Нина Чугурева. Билигин ити опера уонна балет театрыгар куруук ыллыыллар дии. Онон оҕолор дьэ бу саха туохтарын түһэртээбиттэрэ бу баар бу сахалар барыта бу эйиэниэттэн кэлин туохтуха бу Иван Алексеев хомусчут бу саха оҕолоро утуктууттар саха күөчэлэрэ сылдьаллар итиитик көрөөрү аны билэбит төһө буолла баар эбит итини мин туох диэн оҕолор эппиттэриттэн түмүктээр гынабын оҕолор эһиги эмиэ оҕолоргут холобур көрүйээн кими Дмитрий Хотулов Дмитрий Хотулов театральный үөрэх буол ити иһиттиир Якутскайга икки сыллаах курсу бар уонна уон Мясников буоллаҕына Анна Егорова буоллаҕына бүтэрбит олтан тикэли режиссерскайы баран бүтэрбит дии. Тоҕо диэтэххэ били кырыйдаҕа дии. Кырдьан сыанаҕа тахсыллыы кыаҕа суох, ол иһин режиссердаабыт. Өлүөр дылы режиссердаабыта. Местникова ылан көрүҥ эмиэ улахан үөрэҕэ буо. Онон туга этээри гынабын сөппө. Ити ырыаһыттар талааннара да уһуоҕун иһин эбэтэр айылҕаттан талааннаахтарын да иһин хайаан даҕаны үөрэнии наада. Сөптө. Театральнай үөрэҕи баһылыахха наада уонна эһиэхэ холобура бу Хатырыкка үрдээх элбэх талааннаах оҕолор бааллар. Эһиги киирэҥҥэ холобура театр, искусство, культура өттүнэн хайысхатынан үөрэнэ киирдэххитинэ кимнээҕэр ордук РСФСР, СССР оннооҕор буолуох атын артыыстар буолуоххытын сөптөөх. Онон мин олох отун собос-соруйан бу тиэмэни ылбытым кыымы күөдьүтээри. Эһи музыкальнай оскуолалааххыт, ыллыгыт-туойаҕыт, баһаалыстааҕа маһаҕас илин арҕаа хоту оҕуруо айаннаах. Аны тугунан аатыраллар? Ити холобура Аркадий Алексеев Егоровтар иҥэн ыбээһэ ыллаатылар иһиттэрбиттээх үчүгэй өптө. Ол гынан баран көрүҥ эрэ, бэйэбит тэлгэһэбит иһигэр Саха сиригэр оройуоннарынан, улуустарынан, нэһилиэктэринэн ыллааҕын киһи аатырда. Көрүҥ эрэ, тугу бэлиэтиэххэ наадый баар кыыстарга. Ити Анегина Ильина, ити Анастасия Петровна Лыткина да буоллун, ити Нина Чугурьева, Альбина Борисова, ол опернай, камернай музыканнар кинилэр кыаллар. О, ол биһиги холобура ити Өкүлүүнэ диэн ырыабытынан эбэтэр ол сэбирдэхтэр ол эбэтэр ол таммахтар диэн ырыабытынан аан дойдуга аатырбат. Аан дойдуга операнан аатырар. Эптэ. Ол ордук. Онон эһи өйдөөн кэнэҕэс даҕаны. Ити бэлиэтээбит артыыстарга букка ырыалара опера ырыаһыттара. Камернай музыканы баһылаабыт ырыаһыттар. Итини мин тоһоҕолоон эһиэ бэлиэтиибин. Эптэ. Кэнэҕэс даҕаны артыыстар буолуоххутун баҕарар буоллаххытына, үрдүк үөрэҕи бүтэрэ сатыахха уонна ити хайысханнан театрын сайыннарыахха наада. Бу Степанов эмиэ аҕыйах сылтан бэттэх ити операҕа көстө ким Борис Годунов диэн сөхтүлэр махтайдылар аҕай операҕа. Телаа ол киитибитигин аны секретарь Анна Егоровна хайгыаты. Сахалар маладьыастар диидүүттүр сыанар. Онон мин бу культурабыт, искусствобыт үлэһиттэринэн саха оҕолоро киэн туттуох тустаах. Аан дойду дьоно эрэ хайгыыр буолбатахтар, киһи өссө ордук күүскэ хайгыах тустаах. Чэ, итини этэн туран, оттон биһи туохтаахпытый ханныктаахпыт? Дьэ, оттон икки тохсус кылаастартан да толороллор ини. Давай, дьэ, Күн сирин көрдөрбүт мин күндү ийэбэр, Ийэ бар буолан биһиги ыллыыбыт, Ийэ бар буолан биһи үөрэбит, Үөрэнэ сылдьан эйигин ахтарым, Мин күндү ийэбэр сурукпун суруйуом, Ийэ бар буолан биһиги ыллыыбыт, Ийэ бар буолан биэрэбит. Үөрэхпин бүтэрэн эргиллэн дойдубар Төрөөбүт алааһым кырдалыгар киирэн, Ийэкэм көрсөн үөрүүнү кытары Санныбыттан оргууй уһаныылара, Санныбыттан Кэпсэнкэһиилээх олоҥхоһут тойуксут идэлээх мин аҕам итиллибит иэспинэн ирдуһан тылынан махтанабын аҕабар бастынманы киибэр Дьэбэлэрдээх тыллардаах, тэбэнэттээх күлүүлээх, дьону үөрдэр көтүтэр, дьоҕурдардаах мин аҕам. Итиллибит иэспинэн, иэйэр дууһам тылынан, махтанабын аҕабар. Билбэт үлэ үлэ Оҥой-соҥой көрбүттэрим моҕолорун сыыстаһара тахсан баһарым кэтэһэллэр сатыыттар чыычаахтар эһигини көрө-көрө сүрэхпитин үөрүйэр мунчарбытын сонно тута сааскы сирин симэлийэр. Чаҕылыспыт харахтаргыт дьахтыдыктен сөхтөр, сылайбытын киэр үүрэр дьикти кэрэ аптаахтар. Эһигини көрө-көрө сүрэхпитин үөрүйэр, мунчарбытым сонно тута сааскы сикти симэлийэр. Оҕолорум, мин дьоҕум, тахсар күнүм сэргэҕим, тылларнаһарын сибэким, тыын Эһигини көрө-көрө сүрэхпитин үөрүйэр, сылайбытын сонно тута сааскы сикти симэлийэр. Эһигини көрө-көрө Ватан олох ыраатта. Ону улахан туох ырыаһыта ина уох киһибин үөрэммитим буоллар баар туомы тахсаргыда өссө туһуа бит киһи үөрэнэр. Ырыа буолатын итини ол иннигэр бу манныга тэбин бу театр театр кыммыт Мотрёна уонна Марс Яковтары, Афанасий Петрову, Ефремеви, Одуулабы, онтон даҕатыттар туох төһүтэ элбэхтэ тибээһэ Кузьмина, Муреева эҥин телевизорга көһүннүлэр. Онон итэлби кырдьыбыттар, көрбөтөҕүм өр буолла. Быйыл сайын Москваҕа бараннар ити нуучча бииргэ үөрэммит нуучча Малай театрын иҥин салайааччыларын иҥин кытта көрүстүлэр. Онон бэйэҕит артыыстаргытын үөрэтиҥ, ааҕыҥ, Ходулов туһунан бу кинигэлэр элбэхтэр. Бу таджик фильмҥа «Наши предки» диэн, «Тайна предков» диэн киинэҕэ оонньоон турар Сөдүөҥ оҕонньор аны «Хаарга суоллар» диэн эмиэ кылаабынай оруолу толорбута. Сахалартан ол киинэ оонньооһун үрдэ үчүгэй. Мастера советской сцены диэн саха артыыстарын туһунан Парень Местников туһунан көрдөрбүтүм. Очерк истории Якутского драматического театра диэн бу туохтаах хаартыскалартаан үчүгэй баҕаны кинигэлэр бааллар. Кинигэ баар. Бу саха иһирэ диэн тумул хонуу алаас алаас чагда көтөрү сүүрэбин лаҥкылаата лаҥкынаата лаҥкынаата туруу турга лүсүө хоммуна таммына таккырыта буккута иэлэҥ иэлэҥ хол куйылкый кубулуҥ дибилиҥ баадыа бүйдүө баалаҕан иһэ дардара сыара хаадара Ана кээнчэ орулугур дохсун куобаҕын куттаҕа муучэн буута тииҥин тиҥилэҕэ лас-лас диэх тиибин диэх тиибин дии турабын. Бэрии-бэрии бэскэ дьин хоруу-хоруу хоско дьин наанаа-доҕоор-аадарах надьаалы чуо-чуо-чуо чыргы-чолбон сойу-дыгы-дьаалы сай күөлэ сантаан урун сырай быһаҕаҕа муҥуньырын тыа пырт гына хаалбыт. Первое начало подробное дело лугу луга туран сманский дельце волк это великий пост хлеб ага неделя будь закрыла Буденный исправник писал, буденный губернатор подписал. Сахалыы ырыа арыыстан ыһатар. Дьоһун маны дьоннордоох ыллыр туойар ыччаттардаах Да.